Baik, selamat malam, Amang, Inang, rekan-rekan semuanya. Terima kasih dan selamat bergabung di diskusi Batak Diaspora Mardonang sesi ke-24 pada hari ini di tanggal 27 Juli. Mohon maaf untuk kesalahan teknis tadi di awalnya. Sesi ini kita rekam untuk keperluan supaya kita bisa tetap dokumentasikan dan kita akan tampilkan di YouTube, sehingga nanti kita bisa bagikan ke rekan-rekan, saudara kita, keluarga kita, dan juga untuk generasi muda kita yang terutama. Ada beberapa agenda yang akan kita diskusikan malam hari ini. Terima kasih untuk kesediaan Amang, Inang, rekan-rekan semua untuk hadir pada malam hari ini. Topik malam hari ini sangat menarik, pemargaan Batak, pangapuon marga untuk hela dan juga untuk parumaen ya. Jadi untuk mantu, kita mengundang Amang Sintua Prof. Dr. Baldrik Siregar untuk kemudian berbagi informasi, berbagi pengetahuan dan juga kekayaan budaya Batak kita. Semoga malam hari ini diskusi kita akan menjadi satu momen pengayaan akan budaya kita. Kita mengundang untuk Amang, Inang, rekan-rekan semua nanti untuk berbagi pandangan, tapi kita akan memulai dengan pemaparan dulu dari Amang Prof Siregar. Namun sebelum kita mulai dengan pemaparannya, kita akan bukakan dalam doa dulu. Mohon izin Amang Pandita Jonedi Pakpahan kiranya berkenan untuk membuka dalam doa dulu. Sesudahnya nanti saya akan mengundang Amangboru Bostang Rajagukguk untuk melakukan kata pembuka nanti Amangboru. Tapi sebelumnya saya akan perkenalkan dulu Amangboru. Kiranya berkenan Amang Pandita untuk membuka dalam doa. Terima kasih. Baik, Amang. Ya, Amang dan Inang, mari kita berdoa. Saya akan pimpin dalam Kristen Protestan. Mari kita berdoa. Terima kasih ya Tuhan atas kasih anugerah-Mu yang menyertai kami di tempat kami masing-masing, dari lokasi kami masing-masing untuk bisa bertemu di Zoom Batak Diaspora Mardonang pada malam hari ini. Ya Tuhan, kami akan mendengarkan pemaparan dari Amang Profesor Baldrik Siregar tentang budaya habatahon kami. Kiranya semuanya bisa berjalan dengan baik ya Tuhan, termasuk koneksi internet dan pemikiran-pemikiran yang baik juga bisa disampaikan di wadah ini, sehingga baik sudut naposo juga bisa banyak belajar tentang budaya Bataknya ya Tuhan. Kami juga berterima kasih ya Tuhan untuk penyertaan-Mu kepada Amangboru Profesor Bostang Rajagukguk yang senantiasa mewadahi dan menggerakkan pertemuan ini ya Tuhan. Dalam usianya yang sudah lanjut, masih bisa semangat memberikan karya untuk melestarikan budaya Batak. Dan kiranya Amang Ben Tampubolon juga sebagai moderator bisa memandu dengan baik jalannya acara ini. Berkati juga orang-orang yang akan masuk ya Tuhan, untuk bisa memberikan, meluangkan waktunya, bisa bertemu dengan kami di tempat ini. Terpujilah nama-Mu ya Tuhan, sekarang sampai selama-lamanya. Dalam nama Anak-Mu Tuhan Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. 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 Mauliate Amang Pandita. Terima kasih, Amang, Inang, rekan-rekan semuanya. Mengapa kita melakukan Batak Diaspora Mardonang? Ini, kalau ini nggak ada, klik aja udah. Sebentar, ini. Terima kasih. Jadi, kenapa kita melakukan Batak Diaspora Mardonang ini? Justru karena kita meyakini kekayaan budaya kita orang Batak, dan dalam hal itu kita ingin untuk melestarikan budaya kita, dan topik-topik yang kita angkat memang dengan maksud untuk memperkaya pemahaman kita masing-masing, dan tidak ada tujuan untuk menyampaikan bahwa hanya satu atau dua orang dari antara kita yang memahami akan hal itu. Justru kita akan membuka diskusi nanti bersama untuk saling memperkaya satu dengan yang lain. Sebelum kita ajukan pemaparannya, saya ingin memberi kesempatan kepada Amangboru Bostang Rajagukguk. Amangboru ini buat saya seorang role model bagaimana menunjukkan kecintaan kepada budaya kita dan melestarikan budaya kita Batak. Amangboru ini, dalam perjalanan kami tinggal bersama di Perth, Amangboru ini sungguh menjadi role model yang saya jadikan acuan bagaimana saya juga jadi belajar untuk lebih mencintai budaya kita, budaya Batak. Saya ingin memperkenalkan Amangboru Rajagukguk dulu, sudah banyak dikenal di berbagai kalangan, tapi buat beberapa dari kita mungkin belum kenal Amangboru secara lebih detail. Mohon izin saya memperkenalkan detail Amangboru dulu sebelum kemudian kita memberi kesempatan kepada Amangboru untuk berbagi informasi lebih jauh. Ini pemaparan sedikit tentang detail dari Amangboru. Amangboru dikenal sebagai Amang Bostang Rajagukguk, tapi kami juga menyebut sebagai Profesor Bostang Rajagukguk. Lahir di Pakkat di tahun 1946, tanggal 12 Januari, berasal dari Pulau Sibandang di Muara. Inang pangitubu adalah boru Lumbantoruan dan porsoduk bolonnya adalah namboru saya, Paulina boru Manik. Sudah memiliki empat orang anak, dua bawa, dua boru, dan semuanya sudah horipe. Kalau pahompu sekarang sembilan ya, Amang? Sembilan, ya, bukan delapan. Sembilan, Tulang. Sudah sembilan, ya. Ya, puji Tuhan. Baik. Dan sehat semua ya, Amangboru. Ya, puji Tuhan, Tulang. Perjalanan pendidikan Amangboru ini menarik sekali, dimulai dari siborong-borong, dari sekolah rakyat sampai ke SMP, ke SMA, dan kemudian dilanjutkan dengan pendidikan di Queensland di tahun 1968 sampai 75, dari Bachelor of Agriculture Science sampai kemudian ke Master, dan dilanjutkan dengan program PhD di University of Western Australia di tahun 1980. Satu hal yang membuat saya juga kagum dengan Amangboru ini, bahwa Amangboru ini ikut dalam sepak terjangnya itu di UGM, bahkan menjadi guru besar dan pensiunan sebagai guru besar ilmu kimia tanah di Fakultas Pertanian UGM. Ketika berada di Yogyakarta, Amangboru ini banyak terlibat dalam hal-hal kegiatan kebudayaan kita, termasuk menjadi ketua Punguan Toga Aritonang, dan itu untuk beberapa periode, dan menjadi Raja Parhata Toga Aritonang, juga menjadi ketua Parsadaan Bona Pasogit di 2000 ke 2003, dan sekarang ini menjadi penasehat dari punguan kami di keluarga Batak di Perth dengan nama Bona Pasogit Perth Inc. Amangboru ini yang menjadi penasehat, menjadi tetua yang kemudian kami selalu belajar untuk hal-hal yang biasa kalau diaspora itu ada hal yang unik untuk dihadapi. Amangboru ini bisa mengajari kami bagaimana nilai-nilai budaya kita itu bisa tetap dipertahankan. Jadi kami tinggal bersama-sama sekarang di Perth, di Australia. Baik, Amangboru, silakan untuk membuka untuk acara kita malam hari ini. Terima kasih, Amangboru. Ya, mauliate, Tulang. Puji Tuhan, boi hita marpungu di bagasan borngin on, di bagasan hahipason, hahorason, hita di berbagai tempat, di berbagai negara, di berbagai benua, boi hita pajumpang melalui teknologi Zoom, luar biasa. Jadi, molo istilah nami salam 24 jam. Alana pagi-pagi hian dope di aha te, di Colorado, di California. Tulang Willy Ater Sitorus. Jadi, adong do angka anggotanta nang di Oman adong, di Jerman pe adong do, di New York, jadi marserak di Desa Naualu ma inna goarna. Jadi puji Tuhan, boi hita muse marpungu di bagasan borngin on laho marnonang. Jadi molo istilah ni lae Parlindungan Pardosi, marnonang na marimpola inna. Adong do marnonang, holan na marnonang, ndang adong impolana kan. Jadi molo laho tu lapo rupani marnonang inna, ndang adong ujung pangkalna kan. Alai na tanonangi on, memang songon na nidok ni tulang Bernard Tampubolon nangkin, na mengenai adat dan budayanta do sebagai halak Batak. Jadi, porlu tanonangi on asa boi talestarihon jala boi angka naposo bulungta, boi taajari muse taringot tu paradaton on, adat dan budaya Batak on, asa boi nasida sebagai na melanjuthon di angka tingki na naeng ro. Jadi i do tujuanna. Jadi, mauliate ma di hita saluhutna di haradeonta marnonang di bagasan borngin on, lumobi di lae, laengku ma jo dohononku, Sintua Profesor Doktor Baldrik Siregar sian Jogja, naung rade naung mangalehon panorangion tu hita taringot tu topik di bagasan borngin on. Jadi, mauliate nang di tulang Bernard na bersedia sebagai moderator. Jadi saotik kilas tu pudi, jadi parnonangonta di bagasan borngin on i ma sesi ke-24. Jadi berarti nga 24 bulan, nang pe ndang, memang di tingki covid i memang adong do masa-masana ndang marnonang hita. Alai sian mulai tahun 2021 pa-24-on ma on dengan berbagai topik. Jadi, bahkan lae Profesor Baldrik Siregar nunga hea tong pasahathon manang mambahas topik on tu hita di sesi kedua, sesi kedua ma i, i ma di Desember 2021. Jadi di tingki memang molo huamati fokusna di tingki memang pemargaan Batak on manang pangampuon marga Batak on, angka dia do ragamna, adong na mengangkat anak manang mengadopsi anak, adong alani na marhelahon manang marparumaenhon na sian suku non Batak, bahkan di bagasan, bahkan di tingki sonari, akhir-akhir on adong do angka na mangalehon marga tu angka halak, alai ndang jelas, ndang jelas prosesna. I ma angka pejabat misalna, angka pengusaha, berarti adong motivasina, tarsongon i ma ra. Jadi i do ragam-ragam ni pemargaan on. Jadi judulna di bagasan borngin on di hita i ma pemargaan manang pangampuon marga Batak, tujuan, kenyataan, dan tantangannya. Jadi nga mangalangka hita lebih lanjut, aha do tujuanna sebetulna? Boasa ingkon baenon manang ampuononhon marga tu sasahalak alani perkawinan manang rencana perkawinan terutama, jala songon dia do kenyataanna, keberhasilanna ma jo hudok. Nah, tontu godang do angka permasalahan kan na dihadapi di na pemargaan on, terutama ma di angka donganta na sian suku na asing na dimargahon gabe marga Batak. Jadi i do sabotulna tujuanna di bagasan borngin on. Jadi adong sada hucatat pertanyaan, nang pe annon ma i dijawab lae Profesor Baldrik Siregar. Contohna, apakah pemargaan seharusnya dilaksanakan sebelum atau setelah perkawinan? Dan pihak mana yang memohon pemargaan dan yang dimohon memargakan? Nah, ini perlu jelas bagi kita, ya. Kemudian, bagaimana dengan pemargaan oleh pihak atau marga yang bukan tulang untuk pemargaan putri atau bukan amangboru kandung untuk pemargaan putra? Jadi, molo huamati, nga adong piga-piga ma jo, ndang dohononku godang, alai piga-piga na mangampuhon marga, alai ndang, misalna boru na naeng parumaenna ndang gabe boru ni apala hulahulana. Jadi ibuat ma misalna ala di pangarantoan, ba ise ma na adong isi, i ma gabe ibaen gabe aha, na mangampuhon marga. Nah, hira-hira boha do masalah ni on, hira boha do pandanganta taringot tuson. Songon i nang amangboru kan. Kan sabotulna molo di pemahamanku ingkon amangboru kandung do. Molo ndang adong apala lae ni natorasna, manang suami ni namboruna, ba halak i na marhahamaranggi ma, manang ba ama na marhahamaranggi ma. Tarsongon i manangkok ma tu ginjang. I ma pemahamanku. Jadi tarsongon dia do pandanganta taringot tuson. Dung i muse na patoluhon, bagaimana tentang pemargaan orang dari suku non Batak yang sudah punya marga aslinya? Misalnya orang NTT saya tahu ada marganya, orang Manado ada marganya. Yang kita sebut marga ya. Orang Dayak juga. Nah, ada satu Nias misalnya yang sering juga dikaitkan dengan orang Batak. Nah, gimana? Apakah marga Nias itu juga harus dimargakan menjadi Batak, katakanlah Batak Toba atau Batak Angkola atau Batak Karo ya, misalnya Batak Simalungun. Jadi itulah apa inti daripada parnonangon kita malam ini. Jadi mauliate ma di tulang moderator. Jadi pinasahat ma muse kembali tu moderator. Tarsongon i ma songon pendahuluan. Mauliate tulang. Mauliate amangboru. Amang, inang, tulang, amangboru, rekan-rekan semua. Kita akan segera masuk dalam pemaparannya, dan kita mendapat kesempatan yang sangat berharga dengan kehadiran Amang Sintua Profesor Baldrik Siregar. Sebelum pemaparan disampaikan, izinkan saya untuk menyampaikan informasi tentang amang pembicara kita, Amang Sintua Profesor Baldrik Siregar. Mohon izin saya menyampaikan informasi tentang beliau. Semoga sudah kelihatan ya sekarang informasinya. Jadi kita sudah pernah mengundang Amang Prof Baldrik Siregar sebelumnya. Jadi berterima kasih sekali Amang mau datang kembali untuk memenuhi undangan kami pada malam hari ini. Jangan bosan-bosan ya, Amang, untuk selalu berbagi, apalagi untuk kita tetap menunjukkan kecintaan kita kepada budaya kita. Amang Prof Baldrik Siregar adalah Direktur Pasca Sarjana di STIE YKPN Yogyakarta, juga seorang peneliti senior PT Sinergi Visi Utama. Untuk pendidikannya, seperti yang tertera di situ, dimulai dengan di level doktorandus di STIE YKPN, dilanjutkan dengan program MBA di Cleveland di tahun 1997 lulusnya, dan dilanjutkan lagi dengan program doktor di UGM, lulus di tahun 2007. Untuk jabatan struktural, Amang ini sudah cukup banyak seperti yang kita lihat di situ, ada wakil ketua empat di bidang kerjasama, juga termasuk di ketua magister akuntansi, kepala departemen akuntansi, direktur pasca sarjana, ketua LMMP, kepala departemen akuntansi. Cukup banyak untuk pengalamannya Amang dan benar-benar malang melintang. Juga menjadi direktur pasca sarjana. Juga aktif di parhuriaon seperti yang terlihat di situ Amang Inang, menjadi ketua tim verifikasi keuangan HKBP Yogyakarta, juga untuk menjadi ketua Badan Audit HKBP Yogyakarta, termasuk juga untuk Resort Yogyakarta seperti yang kita lihat di situ. Amang ini juga sudah banyak menulis buku, beberapa di antaranya Akuntansi Pemerintahan dan Sistem Dana, Mekanisme Ekspor Impor dengan Letter of Credit, Akuntansi Biaya, Akuntansi Manajemen, Pengauditan dengan Audit Common Language, Akuntansi Keuangan Daerah Berbasis Akrual, dan Pengelolaan Keuangan Desa. Jadi, seorang narasumber yang mumpuni, Amang Inang, rekan-rekan yang kita miliki malam hari ini. Terima kasih untuk kesediaan Amang. Silakan Amang untuk menyampaikan pemaparannya. Nanti sesudah pemaparannya kita akan buka untuk acara tanya jawab, Amang Inang, rekan-rekan semua. Jadi silakan, kita akan buka untuk kita saling berbagi pandangan, termasuk untuk poin-poin yang disampaikan oleh Amang Prof Baldrik Siregar. Tapi juga sekiranya ada aspek-aspek lain yang ingin ditambahkan atau ditanyakan, kita secara terbuka untuk berdiskusi bersama malam hari ini. Terima kasih. Silakan Amang Prof Baldrik Siregar untuk melakukan pemaparannya. Mauliate. Baik, Amang. Mungkin au ma men-share screen lah, Amang. Baik, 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 Amang. Horas ma di hita saluhutna. Horas. Mauliate ma hupasahat tu Amang Rajagukguk, Prof Rajagukguk. Mauliate tong tu moderator, Amangboru Tampubolon. Maramangboru do au, ndang sala do, Amang, ate. I do, i do. Iya, mauliate ma di hita saluhutna angka amang dohot dainang naung masuk tu Zoom. Ndang apala bahat masuk ate, tar 21, 22 halak do. Memang adong do kesulitan nangkin masuk tu Zoom, adong do pengaruh ni ira. Jadi di bagasan borngin on, nang pe didok nasida nangkin au narasumber, alai ndang na gabe manggurui, ya, angka hita saluhutna amang dohot dainang dohot angka natuatua, angka naung berpengalaman di bidang paradatonta di habatakonta. Na gantian do hita gabe au narasumber, boi mandok hita masipadengganan di angka na hurang. Rap naposo dope, mungkin dibandingkon angka amang na adong di Zoom on, tontu poso dope rau sebagian besar. Ala bahat do na hutanda. Alai mungkin adong dope na poso sian au di bagasan Zoom on, alai secara umum angka natuatuangku do hubereng na adong di Zoom on. Jadi humulai ma ate, Amang Inang. Judul on sian Amang Prof Rajagukguk, pemargaan kepada calon parumaen atau calon hela. Tentu tidak harus calon, Amang Inang, ya. Bisa juga kalau sudah parumaen atau sudah hela, tujuan, manfaat, dan tantangannya. Memang betul do on seri kedua ma on au sebagai narasumber di punguanta on. Na parjolo i proses ni pemargaan i do na tahatai. Anggo sannari, ya, tentu tindak lanjut tahap kedua, tujuan, pemanfaatan dohot tantangan. Mungkin adong sungkun-sungkun di hita, boasa ingkon dimargahon. Kenapa harus ada marga? Filosofinya adalah martampuk bulung marbona sangkalan. Molo tabereng pohon kekerabatan, bulung, bulung artina sian i ma angka pinompar ro. Tontu sian i do mutik, sian i do angka ianakhon. Baen ma bulung. Tontu ingkon adong ma bulung di sada pohon keluarga. Jala ingkon adong ma bona. Bona manang na batang. Jotjot do ra tabege hata bona ni pinasa. Tontu molo mangkatai hita bona ni pinasa, sian ama ma i, ndang mungkin sian ina molo mangkatai hita bona ni pinasa. Molo tabayangkon nuaeng pohon on, pohon ni pinasa, adong ma bona ni pinasa, adong ma bulung ni pinasa. Na mangihut muse, tabereng ma jo di dia do pentingna pemargaan on. Molo pemargaan on paling bahat diikuti ningon ma jo angka hita Batak na Kristen, mungkin adong do ra donganta na ugamo na asing tong mangihuthon. Alai molo tabereng, songon dia do signifikansi ni pemargaan on, hira-hira penduduk Kristiani di Sumut antar 5 juta do. 33% sian total penduduk. Molo tabereng sude induk dohot pemekaran ni Tapanuli Utara, hira-hira ndang sampe 1 juta halak Kristen di wilayah i. Alai sian i sude, hira-hira bahat do halak na mandok, memang sumber on porlu diverifikasi, alai adong do dalan laho porsea. 40 sahat tu 50% halak hita Batak Toba di pangarantoan do. Termasuk ma na adong di Zoom on, adong di di Amerika, adong di Timur Tengah, adong di Australia. Jala hea do pajumpang hatiha mardalan tu California, adong do polisi halak Batak disi. Bahat do halak Batak di California, apalagi ma molo tahatai kota nuaeng Redland, kota San Bernardino, mungkin adong do ra disi, adong ma naung di Sumo, bahat do halak hita disi, halak Batak. Di sude kota do di Indonesia adong halak Batak, boi dohonon. Berarti molo tahubungkon tu pemargaan memang sangat signifikan, ya. Jumlah orang Batak yang semakin besar merantau di luar Bona Pasogit. Makin lama saya kira trennya bukan makin turun. Ndang makin otik jolma na mangaranto. Apalagi ma molo di jamanku, huboto di angka jaman ni amang dainang, molo di jamanku, molo ndang mangaranto, didok do bencong. Ah, ndang barani mangaranto i. Molo ndang mangaranto, ingkon na kawin nama jalo. Mangula kawin. Jadi, holan lulus SMA, ingkon mangaranto do asa unang didok parbiar manang na bencong. Na jolo i, tarsongon i ma di hutanami na jolo i. Jadi, semakin bahat do anakkonta, angka borunta hidup dan berinteraksi di luar budaya. Ndang boi tahindari be i. Molo na huantusi amang inang, di buku-buku adat, molo laho hita tajaha buku-buku adat. Adong dope di buku adat i di subjudul ni buku i, subjudul na mandok pamargahon parumaen. Adong dope disi. Berarti sian na jolo i nga adong pamargaan i. Angka buku-buku adat na jolo pe nga tabereng i. Alai memang dung taon-taon 90-an ra, adong ma muse tong di angka buku-buku adat i pamargahon tu angka baoa manang hela. Jadi memang berkembang do adatta i, ndang terlalu terbatas holan tu boru manang na tu parumaen. Jadi ingkon terbuka do hita. Molo adong istilah sileban, memang kadang do ndang tabo begeon istilah sileban. Alai sebetulna artina netral do arti ni sileban on, ndang pola adong arah negatif. Sileban, asing lah maksudnya, maksudnya asing. Bukan dari satu suku. Bukan, boi do dohonon sileban berasal dari luar suku, antar i do artina. Jadi, molo didok sileban, artina ndang adong pe margana, hape masuk tu pohon keluarga. Memang ndang lengkap pohon kekerabatan i. Ala ndang masuk dope parumaen, ndang masuk dope hela tu pohon kekerabatan. Alai ndang boi dope dilacak pohon kekerabatan i. Jadi memang ingkon porlu do baenonta calon helanta, calon parumaenta, gabe bagian dari pohon kekerabatan. Ai memang adong do halak mandok, egois do halak Batak on, ingkon sai di oloan pangidoan nasida taringot tu pamargaan on. Ai memang adong do egoista saotik. Alai memang holan i do dalanna aso boi masuk tu pohon kekerabatan. Alai boha do egoisna, memang betul-betul do egois, sebetulna adat ni parumaenta, adat ni helanta pe ingkon ihuthonon ni anakkonta do manang na ihuthonon ni borunta. Ingkon adong do kehidupan sosial berlimpah. Aso unang didok hita na egois. Ingkon holan halak Batak simonang-monang. Ingkon baenon marga ni hela, ingkon baenon marga ni boru na berasal sian suku na asing. Alai memang egois molo holan i taihuthon. Pokokna ho sian suku na asing, ingkon ihuthononmu suku ni halak Batak. Anggo i memang egois ma i. Alai molo adong kehidupan sosial ni anakkonta, borunta na berlimpah, artina molo dung iputushon nasida ingkon helanta sian suku na asing, manang na parumaenta sian suku na asing, berarti ingkon adong do di diri nasida kehidupan sosial yang berlimpah. Ingkon sude do budaya diikuti, unang Holan Batak i tong. Molo holan Batak do diikuti, ba memang egois ma hita berengon ni jolma. Jadi sileban maksudna, molo dung do tamargahon, unang do tadok be tong sileban, ndang boi be kan. Molo dung dimargahon, ndang orang asing be imana. Nga masuk tu pohon kekerabatan. Molo dung do masuk tu pohon kekerabatan, berarti sudah bagian yang utuh. Mardomu do disi muse sistem kekerabatan ta. Molo di Batak sistem patrilinear, sian garis keturunan ni ayah do sude. Molo tung adong pe, molo martonggo raja, songon na deba totik, ise do tulangna, sadia do ulos saput, sadia ulos tujung, molo monding inanta, molo monding amanta. Molo masuk hita tu pohon kekerabatan memang, sian bona i nama bereng, kan sambulungna i be. I do molo tabereng, molo na marbaju monding, memang sian tulang ni na marbaju i do ulos saput. Ai goarna pe na marbaju. Ai so na lengkap dope pohon kekerabatan ni na marbaju. Molo taihuthon imana sebagai satu satuan keluarga. Alai molo dung sohot imana, molo tahatai sistem patrilinear, tontu sian suami nama taihuthon. Adong do sistem-sistem lain, matrilineal, ambilineal, paralel, bilateral. Alai i ma pilihan ni ompunta na jolo i, patrilineal. Jala adong do sistem tamba ni on, tamba ni sistem kekerabatan on di dalam pohon kekeluargaan. Adong do sistem i ma goarna eksogami. Molo laho hita tu penelitian-penelitian di kebudayaan, misalnya di USU, di UNEMED, lumayan bahat do topik ni halak i penelitian tentang eksogami. Eksogami artina melengkapi pohon kekeluargaan, ingkon marga na asing do helanta, ingkon marga na asing do parumaenta. Molo terjadi pelanggaran eksogami, asa unang tetap melanggar, muncul ma marga na baru. Biasana songon i do kemunculan ni marga na baru. Molo adong marga A, ianakhonna tolu, songon hami ma jo didok Siregar, ianakhonna opat. Pajumpang ma marga Siregar tu boru Siregar, marsihaholongan. Molo tong do Siregar ibaen dua-dua, memang gabe hurang singkop do pohon kekerabatan. Jadi melanggar prinsip eksogami, Siregar tu Siregar. Dipecah ma marga i, misalna gabe Dongoran ma ibaen. Na sada Siregar Siagian, na sada Sidongoran. Adong ma mambaen songon i, songon hita di selatan. Di marga na asing pe hurasa adong songon i. Jadi aso totop unang melanggar sian prinsip eksogami, ibaen ma angka marga-marga na baru. Alai nuaeng on trenna, nga biasa hita pajumpang tu angka marga na asing di pangarantoan dohot di hutanta. Nga songon na bahat media-media laho marsitandaan tu angka na marbaju, tu angka doli-doli naposo bulung, semakin diperluas do makna ni eksogami on. Hea hubege, mohon maaf, annon dikoreksi amang Profesor Rajagukguk. Adong do hira-hira kesepakatan ni nasida, unang be marga Aritonang, boru Aritonang, marsiolian. Misalna, unang be. Dipabalga ma muse prinsip eksogami i, unang dipagelleng songon naung terlanjur terjadi sian na jolo i. Jadi dua sistem pohon kekerabatan yang harus kita ikuti. Nah, sistem kekerabatan memang calon parumaen, asa unang be halak na asing imana di pohon kekerabatan, sude do boru ingkon boru ni tulang. Sude do istrinta ingkon boru ni tulang. Ingkon do, anggo i ndang adong pilihan. Mardalan pe tintin marangkup, molo mardalan tintin marangkup, otomatis gabe boru ni tulang. Molo ndang mardalan tintin marangkup, berarti nga jolo boru ni tulang, cuy. Boru ni tulang kandung. Jadi memang umjago do dohonon kadang-kadang halak na di Angkola ningon ma jo, dohot na di selatan, anggo simatuana Anggo parumaen manjou simatua na baoa, amangboru do, manjou simatua na boru, namboru. Songon i nang hela, molo manjou simatua na baoa, tulang, manjou simatua na boru, nantulang. Hita partoba on do prinsipna menggunakan bona dohot bulung, alai di panjouon sehari-hari menggunakan amang dohot inang. Amang do tadok tu simatuanta, inang do tadok tu simatuanta. Hape pohon kekerabatanna ingkon boru ni tulang do baenon pardijabu niba, jala ingkon anak ni amangboru do baenon amanta niba. Misalna songon i. I do pohon kekerabatanta. Alai di panjouon sehari-hari amang inang tadok. Jadi halak Angkola songon na konsisten do tu panjouon ni pohon kekerabatan i. Molo tabereng pohon songon on terpisah, adong holan batang, adong holan daun, holan bona, holan daun, kan ndang utuh imana. Aso gabe utuh, tabaen ma gabe anak ni amangboru manang na boru ni tulang. Molo adong nangkin hata sian amang Profesor Rajagukguk, ise do sabotulna, amangboruna dia do? Memang boi do bahat amangboruna. Molo hita na di rantau on memang kadang do, kadang do, ningon ma jo, terutama tu boru ni tulang. Kadang do tulang na adong di rantau i nama dibahen gabe simatua ni ianakkonta. Anggo on hurasa adong do dua penyebab ni on. Sada penyebab hubungan na hurang denggan, hubungan kekerabatan na hurang denggan tu tulang biologis, na paduahon efisiensi ala hita di huta na dao. Di huta na dao. Holan i do kelemahanna, molo tabaen boru ni tulang i, boru tulang na adong di kota i nama ndang apala kandung be, berarti daunna i ndang apala jonok tu bona i. Tarsongon i ma molo bayangan ni pohon kan. Daunna i terlalu dicangkok kepada hu, tarsongon i ma. Ra do na komplain sian apala daun na jonok. Songon i nang bona. Molo ndang apala amangboruna, ai memang gabe bona terlalu dicangkok nama goarna. Alana molo amangboruna tabaen, ai nga adong bona i. Molo gabe anak ni amangboru tabaen, nga adong bona i sian amangboruna. Manang na dia pe taho amangboruna i. Alai molo amangboru na dapot di huta i nama, di kota i nama, memang i ma kelemahanna. Molo menurut au kelemahanna do i. Alai i ma nangkin motivasina molo menurut au, molo hurang denggan hubunganta sian na jolo i sahat tu tingkina, dohot adong pertimbangan ekonomi, gabe songon i ma akibatna. Toe ma ise ma tulangna na adong di kota i, manang na ise ma amangboruna na adong di kota i. Ya, alai tadiskusihon ma annon muse taringot tusi. Nah, suku Batak mengikuti kekerabatan patrilineal, nga adong nangkin i jolo kan, ingkon do setiap keluarga ingkon do adong bonana, jala ingkon do adong bulungna. Jadi molo tabereng calon parumaen berasal dari suku lain, disebut asing atau sileban, supaya masuk dalam kekerabatan keluarga, tabaen ma i boru ni tulang. Ya, adong bonana, alai ndang adong dope bulungna, molo ndang tamargahon. Marbona alai ndang marbulung. Molo di kekerabatan Batak, boha do ianakhonna, marbona alai ndang marbulung. Molo secara biologis adong do ianakhonna. Alai molo di pohon kekerabatan Batak, ndang boi dope masuk tu pohon kekerabatan ala bulungna i ndang adong dope margana. Songon i ma sebalikna, molo adong borunta, adong bulung, alai helanta ndang adong bonana, ndang berasal dari bona apapun dalam pohon kekerabatan, tontu ingkon baenonta ma i gabe anak ni amangboru. Aso anggiat ma utuh pohon kekerabatan i. Ai molo ndang baenon i anak ni amangboru, masalah ma muse tu pinompar. Adat i pe boi do ndang mardalan, boi hudokkon boi do ndang mardalan, ala nga adong fenomena nang pe ndang dimargahon boi mardalan adat. Nga hea hubereng sandiri i. Jadi helana on ndang sian suku hita Batak, ala dibaen adat Batak mardalan, alai amangboruna ma mengambil peran sian paranak. Amangboruna ma hasuhuton sian paranak, alai ndang dibaen gabe anak ni amangboru. On ma sada pemikiran ya, boasa terjadi sisongon i. Alai nga terjadi, ndang holan sahali dua hali be nga terjadi sisongon i. Ndang dibaen gabe bona. Ndang dibaen gabe bona, alai dipadalan adat. Selesai do tahap pertama maksud dan tujuan, yaitu aso mardalan paradaton. Alai tu na berikutna, tu pohon kekerabatan, molo lahir angka mutik-mutik sian bulung, molo lahir angka ianakhon, ndang penyelesaian masalah sisongon i. Penyelesaian masalah seketika. Holan asal mardalan adat i, asal ma adong amangboruna disi. Nang pe so dimargahon, alai adong do alasan ni nasida. Ai margahon pe annon so na ilean i rohana. Adong do na songon i. Mandok, hubege sandiri do langsung. Boasa ndang dibaen anak ni amangboruna? Hape amangboruna do hasuhuton dison. Toe ma, molo dimargahon pe, ai ndang dipingkiri, ndang mardalan i haduan i. Asal ma mardalan jolo adat. Alai boha do muse ianakhonna? Terlalu sempit tujuannya ya, hanya untuk aso mardalan unjuk, aso marjalan adat sementara waktu. Jadi molo tabereng ma tarsongon dia do kesuksesan. Tabaen ma kategori-kategori. Kategori pertama adong bulung. Bulung na baru. Bulung na baru on parumaenta sian suku na asing, alai tinggal di hita an. Anggo sukses hian do menurut au. Jarang do gagal sisongon on. Ndang pola tahatai, ndang pola sihatai songon on. Molo bulung na baru i tinggal di hita an, sukses, kebatakannya sukses. Jarang gagal. Baru na berikutna, bulung na baru, alai tinggal di kota. Dao sian keluarga. Apalagi molo ndang dilean rohana tu angka punguan-punguan. On ma mungkin na perlu sipingkirhononta. Ya. Na paling repot do ra, bulung na baru dimargahon, anggo tinggal di huta hurasa berhasil dope on. Bulung na baru dimargahon tinggal di huta berhasil. Alai bulung na baru dimargahon tinggal di kota. Angka sisongon on ma ra na rentan ate. Anggo ndang maradu jago bona i, anggo ndang maradu jago suami i, mamboan inantana tu habatahon, ra do gagal. Angka sisongon on. Memang sebelum diputuskan kawin tu suku na asing, memang perlu do perenungan-perenungan budaya. I ma dohot molo istilah sian au, istilahna sai hudok do i molo adong perkawinan campuran, kalian harus memiliki kehidupan sosial yang berlimpah. Tidak boleh hanya mengunggulkan budaya suami atau mengunggulkan budaya istri. Tapi semua harus diikuti. Itu namanya berlimpah. Memang nggak gampang untuk memiliki sosial yang berlimpah. Molo hita halak Batak memang perlu do kehidupan sosial yang berlimpah. Nang pe hita suami istri halak Batak, tinggal hita di huta ni halak, tong do hita berkehidupan sosial berlimpah. Ingkon tong do taihuthon kehidupan budaya ni lingkunganta. Apalagi ma molo suaminta, istrista berasal dari suku yang berbeda. Komit sejak awal. Songon i nang bona. Bona, hidup di sekitar bona gampang, ya. Molo di hita do mangolu, berhasil do i. Walaupun bona yang dicangkokkan atau dimargakan, itu berhasil. Alai molo bona na baru na dimargahon, hidup di wilayah yang jauh dari interaksi kebatakan yang besar. Molo hita di kota kan, boi do menghindar. Ala ni balga ni kota i, ala balga ni luat i. Boi do hita menghindar sian interaksi kebatakan. On ma angka na mago tinggi kemungkinan hilang. Ala boi menghindar. Alai molo na di huta i ndang boi menghindar. Jadi otomatis berhasil. Alai molo hita di kota on memang songon i ma huroha, ingkon na maradu malo do keluarga i, torasna, songon i nang hita komunitas Batak, laho molo dung tajalo pago-pago, kan molo dimargahon sada marga tu parumaen, tajalo do pago-pago, uang saksi. Molo dimargahon sada marga tu hela, tajalo do pago-pago. Ndang holan sekedar kesaksian sian hita i bahwa nga margaon i, alai i ma komitmen tu hita, ingkon dohot do hita sebagai komunitas Batak mendorong, ya, mendorong. Unang tong diinsaki, ala ndang diboto bahasa Batak gabe diinsaki misalna kan. Ala sala gabe diinsaki. Mendorong, mengajak, mendidik, melatih, aso benar-benar utuh bagian dari pohon kekerabatan, manang na bona pe i, manang na daun pe i. Aha do maksud ni dohot tujuan ni pemargaan on? Molo maksud tadok i ma motivasi pemargaan, molo tujuan aha do hasil na dicapai. Maksud ni pemargaan, pertama, ala pohon kekerabatan martampuk bulung marbona sangkalan memang supaya pohon kekerabatannya lengkap molo calon parumaen. Aso adong daun, unang holan bona. Asa mardalan ma boi adat. Molo na hudokkon i nangkin carito i, adong piga-piga kejadian mardalan pesta unjuk dibaen, nang pe so imargahon, adong isi hundul amangboruna sebagai pihak paranak, holan mardalan adat i, holan sahat, holan ni i. Ai so na lengkap pohon kekerabatan, ala boi mardalan. Ba, dampak berikutnya, tujuan-tujuan berikutnya tidak tercapai. Holan na so boi do mardalan adat i, adat unjuk i. Boha do penerimaan ni keluarga? Molo dimargahon secara keluarga do tadokkon, ndang secara pengertian harafiah orang asing. Secara kekeluargaan, ndang adong be orang asing di keluarga besarta. Ala nga masuk tu pohon kekerabatan sude. Setara ma hita di dalam keluarga, adong ma perlindungan sosial, tanda petik, kadang hita kan erat do perlindungan sosialta, molo tabereng marganta marsahit, manang na marsitaonon, manang na dia, kan tadukung do nasida kan. Adong ma muse penghormatan tu budaya dohot tradisi. Nah, molo tu calon hela, sarupa do tujuanna kecuali nomor sada, molo maksudna, sorry, sarupa do maksudna agar pohon kekerabatan lengkap, ada bona. Karena kalau pohon kekerabatan tidak lengkap, lucu juga. Ada daun tapi tidak ada bona. Itu sebagai pohon itu kan tidak bisa hidup. Kalau kita bicara pohon kekerabatan. Lalu tujuan. Tujuan pemargaan calon parumaen supaya keturunan berasal dari daun yang jelas. Jadi, molo daun, lalu mutik, lalu buah, jelas. Sian dia do keturunanna. Memang sian hulahula do daun ro, sian hulahula do daun ro. Sian tulang, sian tulang do daun. Jadi i do ingkon boru ni tulang ma ibaen. Sian i ma ro angka pinompar. Alai molo tujuan na asing boi ma ra tajaha, na paling utama i do na hujahahon. Molo tujuan tu pemargaan calon hela, i ma aso jelas ma bonana. Idia do bonana. Ndang holan adong anak lahir alai ndang adong bonana. Memang luar biasa do filosofi ni ompunta na jolo i mambaen i pohon kekerabatan. I do. Martampuk bulung, marbona sangkalan. Permasalahan. Nah, muncul permasalahan misalna, apakah keturunan berasal dari bona atau bulung yang jelas? Ya, jelas. Jadi sebenarnya jelas di tahap awal. Menjadi sangat jelas bonanya, bulungnya. Apakah menjadi bisa berpartisipasi dalam adat? Ya, makin jelas. Apakah benaran berpartisipasi dalam adat? Ah, bisa ya, bisa tidak. Banyak yang berhasil, tapi kelihatannya lebih banyak yang tidak berhasil. Apakah ada pengakuan sosial? Ya atau tidak? Tentu kepada orang-orang yang ikut dapat pago-pago, pasti mengakui, ya. Lalu, apakah memudahkan interaksi? Harusnya memudahkan. Jelas panjouon, amangboru, tulang. Jelas panjouon, abang, ade, amatua, anggi, haha doli, anggi doli, parumaen. Apakah terjadi interaksi sosial? Bisa ya dan bisa tidak. Apakah memperjelas identitas keluarga? Bisa ya dan tidak. Terjadikah pelestarian budaya? Tidak. Bisa ya dan bisa tidak. Jadi memang molo umbahat tidak jawabannya, memang ndang berhasil tujuan pemargaan i menjadi utuh pohon kekerabatan Batak. Adong do pohon i, holan tamargahon songon i, adong do pohon i. Alai baha do, molo adong sada pohon kan adong do umur ni pohon kan. Molo sada pohon na utuh adong do umur ni, sadia. Boha do tu bona-bona na baru. Ianakhonna ni pohon i. Boha do tu daun-daun na baru. Boru ni pohon i. Gabe pohon na utuh do muse. On do tong na paling kritis, na paling memprihatinkan di hita. Na dia do na paling rentan hilang? Molo tu urutan tabaen, na paling rentan hilang, pengamatku sehari-hari do on. Bulung baru secara biologis tidak berasal dari bulung yang ada dimargakan, tinggal di daerah jauh. Itulah yang paling rentan hilang dari interaksi kebudayaan kita. Begitu juga dengan bona baru, setara. Berikutnya nomor 2, bisa di antara dua ini, bulung baru secara biologis tidak berasal dari bulung yang ada dimargakan, tapi tinggal di sekitar bulung. Tinggal di bona pasogit. Tamargahon helanta i, tinggal di bona pasogit. Anggo i mungkin lumayan berhasil. Bulung baru berasal dari bulung yang tinggal di daerah Sileban. Ini juga masalah kok ini. Ini juga masalah ini. Bulungnya asli, batangnya, bonanya asli, tapi tinggal di daerah jauh. Ianakhonta ma, asli do hita sian bona ni hita an, asli do istrinta sian bulung sian hita an. Alai boha do ianakhonta? Ai on parentah do on, on do na porlu tapingkirhon. Ndang holan angka na nimargahon i, angka na naung adong pe bonana, naung adong pe bulungna. Molo tinggal do di daerah na boi hilang dari interaksi budaya, boi do mago sian habatahon. On ma hita na sangat prihatin. Alai na parjolo ra, na paling tidak rentan, bulung baru dari bulung yang tinggal di sekitar bulung. Anggo na jolo i di huta nami, nga bahat kejadian songon on. Dapot boru Jawa, alai manang na boru Padang, adong do kejadian boru Padang, ibuat tu hita, tinggal di hita an, ndang pola sataon. Nga jago i bahasa Batak i. Nga jago i mangalompa i, nga jago i interaksi budaya sude. Songon i nang bona. Alai memang songon di huta nami, songon adong kejadian, songon na didok ni amang Prof Rajagukguk. Di huta nami molo kawin, molo manguli tu halak Nias, memang ndang ibaen be margana be. Diluluina ma na sepadan. Molo adong calon helana Zega, Siregar nama ibaen. Ahana, paranak. Seterusna do si Zega ibaen margana. Gabe hira marga Toba do ibaen. Adong Zebua, seterusna Zebua. Jadi ndang adong pola be pemargaan. Ima contoh ala jonok do budayanta. Alai boha do molo misalna kawin tu Manado, kawin tu NTT. Ndang ra halak i manjalo pemargaan. Molo ndang ra halak i manjalo pemargaan, ingkon borngetta do, aha do motivasi, ndang ra. Alana songon na mangurangi hita, na manambai do. Molo mangurangi hita gabe budaya ni nasida tatinggalhon, ditinggalhon borunta manang na ditinggalhon anakta, adong ma alasan nasida komplain. Alai molo tamargahon nasida, keberatan nasida, berarti proses proses menjadi punya kehidupan sosial memang tidak terbentuk sejak pacaran. Itu cukup memprihatinkan, ya. Tantangan memang proses adopsi marga dianggap mahal, kadang rumit. Memang hita angka na tinggal di kota perlu do marpikir penyederhanaan-penyederhanaan. Perlu las, kasih contoh lah. Ingkon sude do tulang dohot hulahula maroban dengke. Molo di Jogja ndang berhasil dope bah. Hea do memang kejadian. Baru dope ulaon hami holan tolu nama dengke. Molo di Medan do hita tolu nama dengke memang. Alai molo di Jogja, ingkon sude do maroban dengke si. Rumit, mahal. Adaptasi budaya, tantangan beradaptasi dengan nilai norma praktek budaya yang dirasa sangat berbeda. Apalagi molo calon hela dohot calon parumaenta i ndang nanggo dipersiaphon nasida, dipelajari nasida, diamati nasida budaya ni pasanganna. Ekspektasi sosial komunitas Batak mungkin terlalu tinggi ekspektasinya, bahwa dia sudah sangat benar-benar hebat di dalam mengikuti budaya kita, tanpa mempertimbangkan bahwa itu butuh proses yang panjang. Bahasa ini tentu kendala utama, ya. Jangankan yang dimargakan, anak kita pun tidak mengerti bahasa Batak. Ini yang jadi masalah besar, ya. Ya, kalau anak kita pun, boru kita pun tidak bisa mengerti bahasa Batak, maka bagaimana dia bisa mencintai sesuatu yang dia tidak kenal? Bagaimana penerimaan keluarga besar? Anggo holan na dicapi do imana, boru Padang on, nah, misalnya, par-Padang on, nah, anggo i tamba menghindar ma imana sian komunitasta. Apa yang harus dilakukan? On ma ra slide na parpudi. Na paling penting yang harus dilakukan, boha do proses pranikah. Apakah disadari perbedaan budaya? Apakah menyiapkan diri tentang adaptasi budaya? Biasanya kalau persiapan pranikah ini sudah bagus, ke depan dimargakan pun mungkin berhasil. Tentu pasangan harus mengenalkan budaya Batak ke pasangan, entah itu ke cowok, entah itu ke cewek, ya, orang tua juga. Nah, ini yang saya ciptakan istilah kehidupan sosial berlimpah. Bahwa kalau kita menikah antar budaya, kita harus mengikuti budaya istri dan harus mengikuti budaya suami. Unang simonang-monang, unang sigogo gurdok. Molo tatuntut istrita mengikuti budayanta, ingkon ra do hita mengikuti budaya istri. Molo ndang songon i ndang berhasil i. On ma didokkon ego, ego hita. Ego holan budayanta tapaksahon tu nasida, alai ndang taihuthon budaya nasida. Mulai dari rumah. Ini biasanya yang berhasil. Mulai dari rumah. Ndang pola ingkon sai paimaonta komunitas mambahen parumaenta, mambahen helanta berhasil masuk kekerabatan Batak sehari-hari. Pelatihan, on ma ra na perlu. Angka sisongon on sebetulna jumpa perlu do on, alai holan i do angka hita na matua on do parsidohot. Coba jo angka na naeng dimargahon dohot angka parsidohot di jumpa, hurasa lumayan denggan ate, alai ndang sai dilehon rohana. Manang na ndang sahat dope ra basis peserta ni jumpa on tu angka halak na so adong dope margana. Mungkin perlu ma tapingkiri muse. Berani berbicara. Molo dicaki do memang ra do ndang berani. Songon au nga 35, 36 taon tinggal di Jawa. Dompak kuliah au na jolo i, saya berusaha do au belajar bahasa Jawa di kampus. Alai sai nidok bahasa Jawa, sai salah, sai dicaki. Berdampak do bah. Dampak. Gabe so binoto do bahasa Jawa. Memang molo ndang didorong, molo ndang dipersuasi, ra do tidak berhasil. Dan inklusi kegiatan budaya, on ma na parpudi ra, bahwa si orang yang bersangkutan harus memenuhi berbagai ajakan, ajakan untuk kegiatan-kegiatan kebatakan, undangan, dan yang bersangkutan harus menghargai keberagaman, pasangannya juga begitu harus mendorong, juga harus menghargai keberagaman, orang tua juga harus mendorong, komunitas juga harus mengundang, jangan mengabaikan, jangan tidak mengundang, jangan tidak peduli walaupun dimargakan. Tarsongon i ma ra hal-hal na perlu tapingkiri na laho sibahenonta aso berhasil setelah dimargakan. Diskusi nama ra amang, molo diskusi hurasa ndang holan tu narasumber pe, sude ma hita pamorahon topik on, alana ndang na manggurui au amang inang, bahat dope angka na tua-tua dison na lebih berpengalaman. Horas ma, nipasahat ma muse tu moderator. Mauliate amang. Amang inang, terima kasih sudah mendengarkan pemaparan yang disampaikan barusan. Dan memang yang kita inginkan sekarang adalah untuk diskusi secara terbuka. Kita akan bukakan diskusinya. Jika memungkinkan, kita akan beri kesempatan kepada tiga orang. Boleh dengan mengajukan tangan, ada di chat, ada pernyataan untuk mengajukan tangan, silakan kalau mau melakukan demikian. Atau kita akan berikan kesempatan untuk masing-masing langsung menanyakan dengan membuka audionya masing-masing. Jadi, saya akan memberikan kesempatan 1 menit untuk mempersiapkan sendiri. Kalau bisa, di batch yang pertama kita beri kesempatan tiga orang. Boleh dalam bentuk pertanyaan kepada Amang Siregar, atau bisa juga nanti ditujukan ke Amangboru Rajagukguk. Tapi bisa juga dalam bentuk pernyataan atau tambahan, atau bahkan memberikan contoh-contoh juga tentang pemargaan untuk memperkaya pemahaman kita masing-masing. Jadi, baik Amang Rudolf, sebelum, saya sudah lihat Amang Rudolf, jadi kita akan mulai dengan Amang Rudolf. Tapi saya beri kesempatan kepada kita semua untuk mempersiapkan diri, Namboru Nurhaida Tobing yang kedua nanti. Kalau misalnya ada yang lain, silakan dengan mengajukan, angkat tangannya. Saya hanya mau menyampaikan bahwa kita juga mempersiapkan program yang sama ini buat diaspora. Jadi anak-anak generasi muda kita, terutama yang ada di luar negeri, kita juga mau membantu mereka untuk jadi peduli sama budaya kita. Kami mengharapkan masukan dari Amang Inang, bagaimana caranya untuk kita bisa secara efektif kita menyampaikan, bagaimana kita secara efektif bisa menyampaikan tentang kekayaan budaya kita Batak kepada generasi muda. Jadi dalam waktu dekat di bulan Agustus, kalau nggak salah tanggal 31 ya, Amangboru, kita berencana untuk menyiapkan acara sejenis ini, tapi kita tujukan kepada generasi muda supaya, dan memang secara khusus nanti komunikasinya kita lakukan dalam multi bahasa, jadi bahasa Indonesia dan juga bahasa Inggris, karena tujuan kita terutama ke generasi muda yang tidak menguasai bahasa Batak, tapi kita mau supaya mereka jadi memahami budaya kita orang Batak. Baik, sudah ada dua orang tadi yang mengangkat tangan. Silakan kalau masih ada mau satu lagi, tapi saya, Amang Ritonga, jadi baik. Amang Rudolf dulu, terus nanti Namboru Tobing dan Amang Ritonga. Silakan, Amang Rudolf. Masih mute, Amang. Bisa dibuka dulu audionya, Amang. Masih belum nyala audionya, Amang. Dari situ, Amang. Ya, sudah. Barusan sudah kedengaran, Amang. Berarti bisa dikontrol tadi audionya, Amang. Sudah bisa sekarang, Amang. Oh, tadi ini mati lagi. Oh, iya. Ya, ya. Sudah. Sudah, sudah. Ya, ya, sudah kedengaran sekarang, Amang. Ya, terima kasih. Kita sama-sama bergumul tentang topik ini. Karena akhir-akhir ini Jakarta kebiasaan mamargahon itu semakin tinggi. Sementara dalam kesehariannya kita lihat yang bersangkutan justru tidak menggumuli habatahon yang dia sudah miliki. Saya tetap masih dalam porsi bertanya, apakah yang harus kita lakukan sehingga pemargaan itu tidak sekedar seremonial biasa saja, asal diadati menurut adat Batak, tapi justru kena mengena pada sasaran yang kita inginkan, yakni yang bersangkutan merasa bahwa dia adalah orang Batak. Barangkali Prof bisa memberikan petunjuk-petunjuk teknis sehingga kawan-kawan di diaspora di Indonesia pun di diaspora di luar negeri juga dapat lebih awal mengetahuinya. Terima kasih, Prof. Terima kasih, Amang Rudolf. Saya pikir mungkin dalam bentuk lain dari pertanyaannya adalah bagaimana sesudah dimargakan kita memastikan bahwa proses pemargaan itu berhasil gitu ya. Tadi sudah disampaikan sama Amang narasumber kita bahwa ada variasi kombinasi skenario bahwa itu tingkat keberhasilannya akan semakin tinggi. Jadi mungkin kalau bisa kita diskusi bersama bagaimana menghindari supaya pemargaan itu tidak hanya jadi seremoni saja, tapi sesudah itu ternyata impact atau pengaruh dari pemberian marga itu kepada orang yang diberikan marga ternyata hilang sama sekali, tidak ada manfaatnya gitu. Dan saya pikir ini jadi sesuatu hal yang sangat relevan buat diaspora ya. Apalagi kalau bukan orang Batak, kita berikan marga, bagaimana mereka bisa memahami, mencintai budaya kita, nggak kemudian hanya untuk supaya bisa dapat marga, supaya bisa menikah saja, kira-kira begitu. Sebelum saya sampaikan ke Amang Prof Baldrik Siregar, mungkin ada dari Amang Inang yang ingin memberi pandangan dari pertanyaan Amang Rudolf tadi. Nanti sesudah itu saya beri kesempatan ke Amang Siregar untuk mencoba memperkaya. Mungkin ada yang ingin menjawab pertanyaan itu, bagaimana supaya tingkat keberhasilan pemargaan itu semakin tinggi? Ada mungkin yang ingin menjawab? Belum ada kayaknya. Mungkin Amang Boru Rajagukguk bisa mulai dulu, Amang Boru. Tadi kan sudah disampaikan oleh Lae Profesor Baldrik Siregar, itu kan di slide akhir itu kan juga menunjukkan apa yang harus dilakukan kan gitu. Termasuk yang utama tadi saya lihat itu kan bisa kita tangkap itu dua pihak berperan. Jadi orang Batak yang memargakan itu atau keluarga itu juga berperan. Lalu yang dimargakan juga berperan. Jadi kalau tidak ada kerjasama antara keduanya, maka ya susah gitu, sulit untuk marga itu bisa dipertahankan atau dipegang sesuai dengan tradisi kita orang Batak. Jadi tadi kan sudah dicontohkan, kalau di bona pasogit kan ya memang pasti yang keluarga yang memargakan itu ya menerima bahkan sudah menjadi bagian dari komunitas di kampung itu ya, apalagi di kampung yang terpencil ya, jauh dari kota. Tapi yang dimargakan itu pun dia harus berperan, harus berusaha untuk belajar, berusaha untuk semakin mendalami adat budaya Batak. Dan ada betulnya itu tadi, bahwa di kampung itu karena interaksinya itu begitu dekat, ya maka berhasil gitu kan. Jadi saya kira tidak ada resep tertentu gitu kan. Ya, tapi langkah-langkah tadi sudah disampaikan oleh Lae Profesor Baldrik Siregar. Saya kira yang terakhir itu ya, cuma mungkin menerjemahkannya ke dalam praktek gimana gitu barangkali. Itu aja komentar saya, Tulang. Mungkin Lae Prof Bostang. Ya. Melalui Prof Siregar, saya hendak mengatakan yang terjadi di Jakarta akhir-akhir ini hanya untuk meraih pemargaan itu saja, tanpa memerlukan pendalaman. Jadi dalam bahasa Batak, asal ma terpasu-pasu halak Batak gabe boru Batak. Jala diantusi manang so diantusi, ndang persoalan be nang situatua. Tarsongon i do na hadugo au mandok songon na tua-tua, hadugo au mandok songon i. Alai ma songon i hubereng sian puluhan bahkan ratusan na marmargahon on. Ibana so pola hudokkon nangkining tentang tahapan-tahapan yang disampaikan yang begitu indah, ya, yang begitu baik. Namun orang tidak lagi pada tahapan itu. Sudah tiba pada asal ma mamasu-masu, asal ma didok boru aha. Saya tahu, sampai sekarang setelah punya anak satu pun, yang bersangkutan tidak perlu pergi ke rumah orang tua angkatnya. Dan mertuanya tidak merasa pusing tentang tidak pergi ataupun tidak. Itu maksudku, Prof Bostang. Hanya saya agak sedikit malu-malu terbuka mengatakan kecenderungan yang ada sekarang. Asal dimargahon sajo ma, gitu. Maaf, Prof. Ya, tapasahat ma muse tu narasumber, Lae Profesor Baldrik. Ya. Na uli, Amang. Au dosen di akuntansi. Ndang huboto molo angka damang dainang dosen di teknik, ya. Molo di akuntansi adong do istilah di hami na berkualitas. Molo di sosial ningku ma hudokkon. Songon dia do na dimaksud berkualitas? Molo taantusi ma misalnya, molo tapadomu ma misalnya tu pemargaan. Songon dia do pemargaan na berkualitas? Syarat na berkualitas molo di hita sosial i ma persistensi, Amang Rudolf. Persistensi. Molo persisten do tabaen interaksi budaya i, berhasil do i. Boasa i na dimargahon na tinggal di huta berhasil? Ala persisten. Ndang holan proses pemargaan itu sendiri lalu berhenti. Persisten i adong dua na paling utama tempatna. Persisten di rumah, persisten di luar rumah. Dung sae proses pemargaan, sae unjuk mulak tu jabu, ndang adong persistensi ni pemargaan i. Misalna, ndang nanggo diajari pasanganna kebudayaan Batak i dari hari ke hari. Ndang nanggo sada hata pe dikenalkan tu pasanganna dari hari ke hari. Ndang nanggo ditogu simatuana, natorasna tu kegiatan habatahon sehari-hari. Nang pe di kota, Molo terjadi do persistensi, saya yakin berhasil. Songon i nang komunitas. Molo terjadi do persistensi, unang antong alai imana dimargahon, ndang dilehan be mandok hata. Alai imana dimargahon, molo undangan terbatas, ndang dohot be imana diundang. Alai imana dimargahon, ndang dohot be dibaen peran. Jadi kata kunci persistensi, baik di rumah maupun di luar rumah. Adong do sebetulna di tabel na terakhir i, apa peran setiap unsur, mulai dari rumah dan terakhir di komunitas. Molo holan dimargahon, habis di pesta unjuk, ndang adong be persistensi berikutna, dah gagal lah itu, Amang. Saya yakin kegagalan itu karena persistensi itu. Ndak ada interaksi berikutnya tentang kebatakan itu. Sudah selesai. Ise do na menciptahon persistensi? Memang berbagai pihak, ndang boi holan sahalak, ndang boi holan na bersangkutan. Alai molo adong do penolakan sian na bersangkutan, memang ndang berhasil persistensi. Diajari pe imana ndang ra, diajak tu adat ndang ra. Ai motivasi eksternal memang berat ya. Tidak terlalu berhasil, tapi motivasi internal yang paling berhasil. Bahat do pihak tabaen disi harus berperan, termasuk komunitas. Tetapi yang paling faktor penentu keberhasilan adalah motivasi intrinsik dari yang bersangkutan. Harusnya itu sudah ketahuan di tahap-tahap awal sebelum dimargakan. Setidaknya dua. Kita bisa menilai dari motivasinya itu dari dua. Pertama adalah dari proses pacaran. Bagaimana sebenarnya proses pacaran itu? Apakah mereka mendiskusikan tentang keberagaman budaya? Yang kedua, orang itu, anak atau parumaen kita itu sebenarnya siap nggak sih dengan kehidupan sosial yang berlimpah itu? Kalau dia tidak siap, memang tidak berhasil, Amang. Dia tidak bersedia menerima budaya yang baru. Jangankan budaya yang baru, Amang, budaya sendiri juga dia tidak perkaya atau tidak diikuti. Memang tidak berhasil. Jangan dikira bahwa yang dimargakan saja yang tidak berhasil, Amang. Yang sudah punya marga juga tidak berhasil juga ada. Tapi itulah pekerjaan kita komunitas Batak. Jadi kita di Zoom ini sebenarnya membicarakan peran apa yang bisa kita lakukan supaya hal itu semakin tidak terjadi atau memperkecillah ketidakberhasilan itu. Di kota pun ada kok yang berhasil, banyak contoh. Di Zoom kita ini ada yang sangat sukses, nggak usah saya sebutlah namanya. Sukses lah. Betul, betul. Tapi yang bapak-bapak dimargakan juga ada yang sukses. Sukses juga ada. Jadi luar biasa suksesnya. Mungkin, ya itu karena persistensi. Coba nanti Inang Boru Tobing gilirannya memberitahu kedua ya. Ya persistensi. Mulai dari bahasa Batak di rumah, di kantor pun bahasa Batak, terpaksa ikut bahasa Batak. Beliau pernah tinggal di Hitaan. Nah, berhasil lah. Walaupun di kota dilanjutkan persistensinya. Nah, semua diikuti. Seandainya ada Inang Soripada parhata di adat Batak, inang ini jadi parhata. Betul. Alai nga terlanjur diajarhon ompunta Raja Parhata ingkon baoa. Memang betul tidak ada resep yang manjur, satu resep yang manjur, Amang. Jadi keterlibatan semua pihak yang sebenarnya kita butuhkan. Tapi yang paling besar adalah motivasi intrinsik yang bersangkutan. Tarsongon i ma ra respon sian au, Amang Rudolf. Mauliate, Amang. Rasanya waktu yang tepat ini buat Inang Boru Tobing untuk berbagi pandangan dan komentarnya. Silakan, Inang. Masih muted, Inang, mute belum. Inang. Audionya masih belum aktif. Mic na i ndang dipangolu dope, Inang. Ai tu huboto, pangolu nian alai tong mate. Molo handphone memang agak berat do. Ndang gampang. I do, alai molo pake laptop lebih gampang. Iya, handphone do au, Amang. I do, i do memang molo handphone songon i do kejadian. Sering kejadian songon i molo pake handphone. Jadi na haduk do rohangku mandok, na godangan ma hubereng upaya mambatangkon on hanya sekedar, boha ma dohononku, sekedar, boha ma dohononku, sekedar dohonon patubu sangap, atik tung so adong do sangap sian i. Alai basal ma didok boru ni tulangga, segala macam. Alai dungkon i ndang adong be. Hubereng hanya sebagai sekedar gaya sekarang, ada atau mode, modis, begitu. Maaf kalau saya salah berkesimpulan. Anu, pakai yang baru. Yang baru ini kan? Dia pakai nomor, pakai nomor aja. Baik, Amang Rudolf, diketik nomor aja. Terima kasih. Jangan pakai link, jangan diklik linknya. Memang. Ah, udah, udah. Udah. Nomornya yang diketik. Ya, udah bisa. Nomor. Ya, Kang, ya. Dan ada di situ, ada ini, ada password. Halo. Mau lihat, Amang. Tapi udah berjalan ini, harusnya dari tadi. Kesempatan on. Olo. Jadi mungkin patandaon diri ma jo ate. Olo. Olo, olo, Kang, olo. So mananda rupani, na so marsitandaan. Memang au nga leleng nian masuk di grup ni Batak Diaspora on. Alai nga leleng ndang aktif. Beha baenon. Angka kesibukan na asing. Jadi mungkin nga piga-piga hita na boi marsitandaan, lumobi di Amang Badrik Siregar nangkin, Amang Raja Gukguk, paribanami, mungkin na asingna pe adong na boi mananda au. Jadi au Nyonya Silitonga boru Tobing, ya molo terkenalna Opung Jojo ninna molo di Jogja. Jadi memang mungkin nga ditanda amang, memang asliku memang sian Jawa Barat, Asgar, ate amang. Asgar. Jadi memang tahun 74 nga dibaen margaku gabe boru Tobing. Jadi memang tahun 70, memang na sian Jawa hami berdomisili ma sempat di Hitaan, di Tarutung, di Siborongborong, Laguboti. Jadi memang 6 bulan, terus terang au nga fasih marbahasa Batak di Siborongborong. Ala kebetulan tingki au pe tugas mengajar di SPMA Siborongborong tingki. Jadi memang manang dipaksahon, manang memang keinginan sendiri do, marsiajar sendiri do au marbahasa Batak. Ndang adong na mengajari. Malah amanta na jolo, ah, unang marbahasa Batak ho. Geok au ma, ninna. Ala didok, sudah maup, sudah maup, ningon. Unang ma marbahasa Batak ho, gabe geok au, ninna. Jadi nga sempat hami tinggal 4,5 tahun di Siborongborong, pindah muse tu Laguboti, akhirna muse kembali ke Tarutung, pindah ma hami tu Timor-Timur, jala nuaeng domisili di Jogja, rap dohot Amang Siregar. Mauliate ma nangkin nunga ganjang dipatorang Amang Siregar mengenai, lumobi mengenai parmargaon. Jadi molo songon au sendiri ndang holan asal dibaen marga. Memang molo songon na jolo, dope empat ate, pedoman penghayatan pengamalan Pancasila ninna. Jadi songon au nga dihabatakhon be i. Jadi dipedomani do adat ni Batak i, dihayati jala diamalkan. Jadi satu sonari ba dohot angka paradaton ba mungkin adong tong di punguan-punguan nami di Jogja, sebagian memang kurang pangantusion tu adat nang hata Batak pe. I do. Jadi kadang-kadang molo pertemuan-pertemuan ndang adong be marhata Batak be, bahasa Indonesia nama. I do. Jadi mauliate ma nangkin sebagian besar penjelasan sian Amang Siregar nga sude hata Batak. Jadi molo boi nian angka pertanyaan-pertanyaan dohot angka na asing na pe bahasa Batak ma nian. Ai goarna pe kan hita on marnonang do. Jadi molo marnonang unang ma nian marbahasa Indonesia, marbahasa Batak ma hita. Jadi i ma parjolo, Amang. Jadi taringot tu nangkin na mamargahon. Jadi memang sering piga-piga rupani memang asal formalitas ma. Jadi asal ma terlaksana adat i, alai kelanjutanna ndang binoto manang songon dia. Alai pada umumna molo boru manang parumaen naung dibaen di margana, biasana lebih patuh, lebih, aha te, manut, tarsongon i ma rupani. Lebih berhasil, ya. Lebih berhasil. Olo, molo hubereng hami songon di Jogja kan, nga piga-piga diboto Amang Raja Gugus, Amang Siregar, memang ndang pola na gabe, jadi istilahna memang mungkin molo bahasa mungkin ndang apala tangkas sian adong godang songon i. Alai di paradaton sai diihuthon do angka paradaton na berlaku. Alai mungkin adong tong na ndang tu apala tulang na kandung. On ma na masalahna. Jadi memang molo ndang tu tulang na kandung, gabe songon na adong kendala-kendala tu paradaton kemudian harina. Jadi alai tong mungkin adong masalah boasa ndang gabe tu tulangna. Mungkin masalah pertama songon hami na di Pangarapan ma. Mungkin molo tulangna di huta, jadi mungkin tu biaya ma masalahna kan. Molo uju tulangna tu, misalna tu Yogyakarta ma rupani. Baen ongkoson ma, segala macam ma rupani memerlukan biaya. Makana dibaen dilului ma gabe boru ni tulang na adong di huta i manang di kota i. I ma masalahna. Paduahon mungkin ndang apala adong tulang kandungna. Olo kan adong masalah lahir bayi tak bertulang ninna. Memang so adong do tulangna. I do masalahna. Jadi dibaen ma tu tulang na asing rupani. Patoluhon mungkin, aha te, biaya dung i mungkin tidak harmonis, ndang harmonis do tulangna. Olo sipata marbada i do tulangna, ndang cocok na dohot itona, tarsongon i ma, manang aha ma masalahna rupani, gabe tu tulang na di huta i ma adong, manang na di kota i dibaen. Jadi hurasa amang molo, memang molo mangangkat boru manang mamargahon boru, ndang pola sai godang masalah. Alai molo na mamargahon anak, on ma na gabe masalah. Alana, beha ma ate. Tong do borat kan molo gabe dibaen marga, berarti tu keturunanna pe kan ingkon baenon do margana. Alai kadang-kadang ndang dibaen, molo hubereng piga-piga na adong di Jogja on, ba nga dibaen marga ni baoa i, hela i. Alai tu keturunanna ndang pola dibaen marga ni tu anakkonna misalna. Misalna Panjaitan, ba ndang dibaen marga Panjaitan, anakkonna ndang dibaen be margana. On ma masalah. I ma taringot tu parmargaon, amang. Dung i, aha muse nangkin ate, On masalah tu keluarga nami ma on. Jadi mungkin adong saotik, aha, menyimpang saotik. Songon di keluarga nami sendiri, au sendiri dua baoa, tolu boru. Alai baoa na paduahon nunga laho. Jadi mangalap boru, tong do boru Sileban, songon au na jolo boru Sileban. Alai nga dibaen gabe boru Tobing, boru ni tulangna. I do. Jadi monding ma anak nami on. Jadi nga dibaen nion parumaen on gabe boru Tobing. Alai nion ma parumaen on gabe muli muse. Muli muse, alai ndang tu na asing. Tu apala anak ni hahadolingku. Marga Silitonga. Tong do boru Tobing mama ni nion. Angkang boru on rupani. I do. Jadi nga diadati nion parumaen dohot anak nami, anak kandung. Alai nuaeng nga muli muse tu anak ni hahadolingku. Nah, pertanyaan, beha do, ai perlu dope diadati nion mambayar adat tu marga Tobing, alana jolo kan nunga dibayar marga Silitonga, istilahna utang mambayar tu marga Tobing. Beha do, ingkon tong dibaen mambayar adat muse tong sian Silitonga tu Tobing, tu nion tu parumaen on, alana na jolo memang anakku sendiri kandung, nion gabe anak hahadolingku. Perlu dope mambayar adat, Amang? Hira tarsongon i ma, Amang, rupani, hira pertanyaan sian au, ba mauliate ma, Amang. Songon i ma jo, Amang. Moderator, Tulang. Mauliate, Inang. Mungkin tu Amangboru Rajagukguk mangalusi mungkin sungkun-sungkun ni inangta nangkin ya. Oh, alai annon godang ma ra sian lae narasumber annon da, lae, saotik pe hutanggapi. Ala kebetulan angkang on, angkang boru Tobing, Ompu Jojo nangkin goarna, ala hami memang leleng do hami rap di Jogja, 31 taon keluarga nami di Jogja, jadi masuk do tu opat punguan. Jadi salah satu punguan na rap hami di punguan Sitompul ma, alana tulang ni Pardede Jabu, boru Sitompul, marga Sitompul. Jadi las roha umbege komentar ni angkang nangkin. I do umbahen na niundang angkang tu forum on. Mansai tepat nangkin, aha do, penjelasan ni angkang taringot tu parmargaon on. Jadi memang mansai las roha ala angkang memang menggeluti adat Batak on do. Jadi asa taboto hita angka na, angka dongan na hadir di parnonangon on, molo adong angka ulaon di habatahon, manang parbagason, manang na parmondingon, angka ina, tu angkang on do manungkun, angka songon dia ma ulos, songon dia pardalan ni paradaton tusi. I ma umbahen na didok lae Profesor Bardik Siregar nangkin, memang luar biasa do angkang on dalam hal mengikuti paradaton ni Batak. Jadi, holan sada nama saotik komentar, ndang pola na mangalusi, boi ma ialusi dongan nangkin taringot tu na ganti tikar ma ra nangkin kan, alai tu anak ni hahadoli ni angkang on kan, alai tong marga Silitonga tontu kan. Taringot tu peran aha on ma, keberhasilan on. Memang betul hian na didok ni angkang on, sebagai pengamatan ma jo, ndang adong dope data na lengkap taringot tu pamargahon baoa dohot pamargahon borua kan. Molo pamargahon parumaen, godang do memang na berhasil. Jala molo parumaen do dimargahon, ndang pola masalah besar, alana suami do na melanjutkan manang menurunkan marga, nangkin patrilineal. Jadi ndang pola tarida i, manang nga berhasil pe, manang nga songon dia ma rupani songon mengikuti paradaton, ndang pola masalah. Alai molo baoa ma dimargahon hela, ya, memang jadi masalah. Molo ndang ikuti, molo ndang ipegang marga on sahat tu pinomparna, berarti mago ma. Alai anggo songon pengamatanku, adong do dua contoh. Mungkin annon boi tanonangi. Na parjolo, adong ma sada ama, inanta i nangkin boru Sileban, boru Sileban dalam arti non Batak ate. Jadi ndang dimargahon. Hape marmarga do anakkonna. Jadi naeng muli ma boruna tu marga na asing. Halak Batak asli. I do. Jadi boha ma, ise do tulangna? Ndang margahon omakna kan. Jadi binege, ndang huboto manang botul on. Iboan ma inna tu Sumatera, tu bona pasogit, ba gabe na mangamai gabe, ni on ma, anggi ni on amanta on. Jadi boha do songon on. Na paduahon, adong do kasus tong, baoa ndang dimargahon, leleng ndang dimargahon, ala di sukuna nga marmarga imana. Jadi inanta i boru Batak asli. Jadi hape naeng muli ma boruna tu halak Batak asli. I do. Jadi hape ingkon dipaksahon manang dituntut paranak ingkon adat Batak. Jadi dihipu ma gabe dimargahon ma ni on amanta on, laos torus ma dimargahon nang boruna on. Jadi angka songon on ma permasalahan. Jadi na maksudhu songon on. Sebetulna masalah na timbul godangan di na dimargahon on, molo ndang diaturehon margana. I ma contoh-contoh. I ma jo songon tanggapan sian ahu. Mungkin lae Profesor Baldrik Siger. Baik, mauliate amang. Luar biasa pengalaman hidup ni inang Ompu Jojo, na tabege nangkin. Memang songon on molo pandanganku inang. Na parjolo ma jo ate, unang ma jo pertanyaan na parpudi. Dimargahon sada baoa, alai ianakkonna ndang adong margana. Molo tabereng tu unsur-unsur formalitas, misalna gabe adong goarna di KK, gabe tertulis goarna na baru melalui proses hukum dan pengadilan. Memang on ma na didok goarna mangain. Nang pe unang ma jo laho hita tu perbedaan pendapat, ya, perbedaanku ma jo. Molo mangain hita memang ingkon tertulis do formalitasna. Mardomu do i tu sungkun-sungkun ni amang Pasaribu molo dison nasida di chat. Molo adong anak na baru sorang tabaen gabe ianakkonta. Jala nga adong margana. Jelas adong marga ni anak na baru sorang i. Ba ndang boi gantionta marga ni i, molo dung jelas adong margana. Ndang adong di hita prinsip mangganti marga. Alai biasana molo tabaen sada ianakkon na sorang, gabe tabaen ma ianakkonta masuk tu KK, kan adong do proses hukum ni hita ikuti. Proses formalitas on ma na didok mangain. Ingkon gabe ianakkonta do i. Tertulis do margana i di KK. Molo holan mengambil alih tanggung jawab do. Memang anggo mangain do kemungkinan berhasil. Kemungkinan mungkin 90% berhasil. Alana poso-poso do diain. Ni sungkun ni amang Pasaribu. Molo main, nga jelas tulisonta do margana disi. Kecuali hita na jolo i adong do hita gelombang tahun 90-an tidak menulis marga anak. Ada gelombang itu karena takut tidak dapat pekerjaan. Alai unang masih songon i pe. Jadi memang kelemahan ni mangampu, songon na didok nangkin. So na dibaen marga ni helana i sesungguhnya secara formalitas. Ndang adong di KK, ndang adong di keputusan hukum. Gabe so ibaen be goar ni marga ni anakna, boruna. Alai boi do baenonna goar ni boruna, goar ni anakna lengkap dohot margana, molo sian rohana. Sian catatan pertama kali sian rumah sakit, pengantar tu catatan sipil. Nang pe ndang adong marga ni amanta i, ala ndang botulan dia i. Molo dia i ingkon adong do margana memang tertulis, ingkon urusan do akte kelahiran. Ingkon hubaon do i. Ala ndang terjadi i, angka poso-poso do dibaen songon i, anggo dung do dimargahon dung matua manang dung magodang, ndang biasa pola ibaen songon i. Holan kesepakatanta hita, pago-pago i do hita kesepakatan disi. Ai pago-pago i kan pengadilan do i. Pengadilan ni hita Batak do i. Tajalo pago-pago berarti nga selesai proses pengadilan. Alai ndang laho hita tu pengadilan ni negara laho manulishon marga ni i. Lupa ma ibana, lahir ma anakna, lupa ma ibana ndang ditulishon marga ni ianakhonna do. Peran ni pasanganna ma on, peran ni istrina na harus mengingatkan manang na berargumentasi. Alai ala ama do kepala keluarga, ba ra do talu tong ina i. Ndang pola margahon ina, ba dohonon ni ina kan, daripada guntur. Alai on ma nga tarboto motivasina kan, berarti memang tidak terlalu pengen sepenuhnya ya menjadi orang Batak. I ma na parjolo. Na paduahon, suku-suku ni ina nangkin. Molo dung hea do diadati, diadati dope muse. Molo laho hita tu adat na bolon, adat na balga. Memang ndang holan sekedar parboru paranak. Sahat do hulahula, hulahula ni halak, hulahula ni paranak, hulahula ni parboru. Sahat do tulang ni paranak, tulang ni parboru. Sahat do tulang rorobotna, sahat do tu bona ni tulangna. Ndang boi sarupa persis sude i, Inang. Sarupa persis, nang pe angka na mardongan tubu. Mardongan tubu, misalna songon nangkinan i, Silitonga, mardongan tubu. Alana nga beda bonana. Ai kan molo didok sada natuatua, Amang, Inang, bona natuatua, opat ianakhonna, bona do tong na opat on. Si A bona, si B bona, bona, bona na imbaru. Jadi molo adong bona na so iadati, ndang gabe sada adat tu sude bona. Apalagi ma bulungna berbeda, bonana berbeda, bulungna berbeda. Molo pandapotan pribadi do, Inang, da, porlu dope muse adat tu nasida. I ma pandapotan pribadi. Tabereng ma sian adat na gok, tabereng ma sian alasan sistem kekerabatan. Nah, hurasa i ma tanggapan sian au. Dipasahat ma muse tu moderator. Mauliate, Amang Baldric Siregar, semoga sudah menjawab, Inang Tobing ya, di suku-suku ni Inang. Silakan, berikutnya tu Amang Ritonga sian Pontianak. Silakan, Amang. Siap, siap, Amang. Mauliate di punguanta, parsaoran na marimpola on. Kebetulan on dope dohot au di parsaoran on. Mauliate di hamu, Amang. Molo tung adong haduan muse, undang hamu au. Harana au kebetulan parangkola do, ndang partoba. Na tahatehon adat Toba. Jadi sada songon PR do di hami on parangkola ulaon ni Toba on. Molo au mandok ulaon ni Toba, ulaon sae do. Molo tung pe na sala, sae do annon. Laos hombar tusi do sungkun-sungkunhon. Natuatua mandok molo jongjong adat i tongka do tabaen. Molo peak tongka langkahan. Alai adong do tong natuatua mandok gaja ni pagaja-gaja, duhut-duhut allangonna. Hata pe ni pahata-hata, lomo ni suhut do di ulaonna. Antong on ma hita on. Hutarik ma tu margangku, unang adong na tersinggung. Boi do, Amang? Boi, boi, boi. Sarupa do hita, ndang pola, ndang pola tersinggung hita. Adong ma sada marga Ritonga naung mangalap boru. tolu mianakhonna sian adat na gok. Sada ma baoa, dua ma boruna. Jadi tolu ma ianakhonna sian adat na gok. Ro ma au, dua ma tubungku boru, ndang adong anakku. Hubaen ma marga Ritonga on gabe anakku. Dohot bahasa di lapo, manuhor sangap ma au. I ma tabo ni na mangae ni pangarantoan. Na gabe sungkun-sungkunku, boha do tulang ni si Ritonga on haduan. Manang na marga si A do, manang na si marga B na paduahon on. Ai asing do margana i. Manang na adong do di halak Batak naung marmarga Batak boi dimargahon muse menurut adat Batak. Santabi di hita amang, ia do mulak au tu Medan. Pajumpang do au kebetulan dohot amang Simanjuntak di Carrefour, husungkun do tu amang i. Alai ndang adong dope alus ni amang i na pala pas tu rohangku. Harana amang i pe songon na mabiar do mangalusi. Marga Ritonga di Air Ritonga. Jadi na gabe sada sungkun-sungkun di au, memang na songon i do adatta, adat Toba i, mauliate di hita, tarlumobi di narasumber. Mauliate amang. Ise ma na boi mangalusi ra? Silakan amang Pardosi. Ndang tarbege dope amang. Ndang tarbege dope amang. Alai anggo sian audio nga dengke. Alai ndang tarbege dope. Ndang boi dope amang. Ndang tarbege dope amang. Paima amang Pardosi, sian au ma jo ate. Olo, ba, na uli, na uli, na uli. I do, i do. Jadi tu haha dolingku Ritonga. Adong ra dua sidohononku amang. Sada solup, solup dohot paradaton. Solup, paradaton dohot adat. Molo na huantusi amang, adat dohot paradaton. Molo adat, ingkon sarupa do hita disi. Prinsip-prinsip umum do anggo adat on. Sian hulahula do dengke tu boru, ai ma contoh adat. Hulahula do mangulosi, hulahula do silehon boras sipir ni tondi, dalihan na tolu, on ma contoh adat. Alai molo laho hita tu paradaton, sahuta pe di hita an belum tentu saparadaton. Adong do sada huta tolu paradatonna. Molo paradaton on mardomu tu solup. Jadi molo didok amang nangkin, ramba pe ramba i duhut-duhut, sibutbuton hata pe hata i, dok ni suhut sihunonton-onton. Mardomu ma i tu paradaton. Ndang mardomu tu adat i. Alai mardomu tu paradaton. I ma solup. Molo bahasa Indonesiana, tata cara melaksanakan adat. Memang boi do hita berbeda tata cara melaksanakan adat, i ma na tadok dok ni suhut sihunonton-onton. Molo ndang adong be kesepakatan, ma boi do hita memang laho tu suhut. Na didok ni amang nangkin, memang adong do natua-tua mandok, denggan hata tingkos, dengganan hata sae. Kadang na tingkos i pe tadok, ra do ndang mardomu tu parrapoton. Akhirna ba hata ni parrapoton i ma taihuthon, denggan hata sae. Na jadi masalah ma, molo si pengambil keputusan di adat i ndang elit-elit ni adat. Hape pengambil keputusan. Molo di huta nami, ndang si marga-marga pengambil keputusan, dongan sahuta do i. Na umboto soluk di huta i. Ndang adong ansi i ala hula-hula, ala tulang, gabe imana si pengambil keputusan. Soluk, soluk ni huta. Di hutanta on songon on do inna. Jadi benar-benar elit ni adat do mamutushon i. Ndang ala hula-hula gabe hula-hula mamutushon i. Molo martonggo raja hita, hula-hula do mamutushon, hape hula-hula on so na pola sude ruhut-ruhut ni adat i diihuthon nasida, alai halak i ma ingkon mamutushon. Jadi memang baikna molo adong keputusan-keputusan adat, elit ni adat ma mamutushon. Molo tung mardalan pe hata i, i ma denggan hata pintor, dengganan hata saut, tong ndang asal saut. Ala denggan do sude na didok ni elit-elit ni adat i, nang pe ndang sarupa paradaton. Alai molo hata sae i ndang ala ni pangantusion ni adat, ai memang gabe ndang masalah, gabe masalah do ningan ma. Jadi molo ri tonga mambaen ianakhon ri tonga, songon na nidokmuna mangalap sangap. Ai memang i do tong molo tu anakhon, ingkon gabe marga niba do baenon. Songon dia tulangna inna amang, nangkin ndang pola huantusi tangkas aha maksud ni amang nangkin songon dia tulangna. Na gabe dua do istrina rupani, molo adong ianakhonna annon, molo so gabe ise ma tulang, manang na i do, ndang pola hutangkap nangkin aha maksud ni amang gabe ise tulangna. Mungkin direspon amang ma jo, dia do maksudna songon dia tulangna. Mauliate di narasumber. Tulang na parjolo i ma tulang pamupus. Tulang ni si Ritonga on. Tulang na paduahon i ma na paampuhon marga i. Oh, naung adong do margana, naung adong do margana. Nunga adong marga Ritonga. Oh. Dia i marga Ritonga. Kalau anggo di jolo nangkin hudokkon ndang boi diganti marga. Na hudok jolo nangkin ndang boi dimargahon naung marmarga, apalagi masa sama halak Batak. I do na songgop rohangku nangkaning amang, nunga marbona, nunga marbulung, nunga marranting. Masih gabe itampul bonana i. Itampul bonana i, disitek ma muse. Jadi songon hami parangkola gabe sungkun-sungkun do rohangku. Jadi molo na huboto antong di Tonggo Raja, kebetulan dohot do au topet i di gokhon halak on di Tonggo Raja, au mambantah do. Ndang boi. Alai i ma hata gaja ni pagaja-gaja, duhut-duhut manlangon, hata pe ni pahata-hata, lomo ni suhut do di ulaonna. Jadi sai ma ulaon i. Na solot tu rohangku di taon 2021 mulak au tu Medan, kebetulan pajumpang au dohot amang Simanjuntak, hupangido tingkina, husungkun ma i, alana arkeolog do nasida, husungkun ma i. Jadi nasida pe ndang adong boi mangalusi secara aha tu rohangku. Songon na klise do jawabanna i, manang na songon na adong biarna. Jadi au pe ndang pola hupaksa. Kebetulan dohot au dison, adong halak amang dison na i torop, boi mungkin pasahat aha. Alai dokkon amang ndang boi ninna amang. Berarti sarupa do pandapotta. Molo tung pe diulahon halak i, ba halak i ma i. Unang be adong na tu joloan on. Mauliate amang. Na uli ma. Tes, tes. Tes. Nga bege, amang? Nga, nga, nga. Terus. Mauliate tu amang Ritonga. Au contoh ma hulean, ndang pola marteori. Parjolo adong do, au marga Pardosi, Siagian, Toba do hami. Adong ma ibotonami di Jakarta on marhamulian tu marga Situmorang. Jadi nga songon na leleng ndang adong dope di andorna, ndang adong anakkonna. Jadi masa do mangain anak ni apalangkangna. Ninna boi do on mamancing rasa keibuan gabe melahirkan. Jala diain ma adong piga-piga anak ni angkangna, jadi holan sorang siampudanna i, dia i ma tangkas di jolo ni raja, di jolo ni hulahula, na gabe anak ni laenami on. Jadi alana resmi do on di jolo ni raja, nga disetujui, gabe hami nama tulangna marga Pardosi. Jadi beralih do. Jadi botul do on gabe anak kandung ni udana on. Gabe anak kandung ni inang udana on. Jadi gabe hami nama tulang ni on torus sahat saonnari. Puji Tuhan, dung diain on, sorang ma muse anakna dohot boruna. Jadi intina, sian contoh na hudokkon on, molo niain do resmi, beralih do nang sude partuturonna. Alai dioloi raja do i. Dung i muse ndang umum mangain marga ni halak. Ingkon samarga do. Alana molo niain marga ni halak, gabe repot do annon na dia pangkeon margana. Contoh na kedua, adong do boru ni inang udangku, boru Hutajulu, alai di huta. Muli tu marga Simanjuntak. Tong ma leleng on ndang adong ianakkonna. Ujungna dijalo ma, diain ma boru ni angkangna, sian nasida na sahorong. On pe beralih do, udana i gabe amangna, inang udana i gabe inangna, jala tulang ni on pe gabe Hutajulu do. Resmi di jolo ni raja. Contoh ketiga, di Jakarta on. Adong do marga Rajagukguk. Ndang adong ianakkonna. Dijalo ma boru ni nasida saompu di huta, gabe boruna. Di Jakarta on do i. Di Bekasi on, di Lambung Jabunta on. Ndang apala abangna kandung, alai sian nasida na saompung ma ra i. I pe tong do beralih tulangna. Kebetulan boru Rajagukguk on gabe parumaennami, i do na binoto rupani. Jadi tolu kasus i, inna rohangku, nga boi mangalusi sungkun-sungkun ni Amang Ritonga nangkaning, bahwa segalanya beralih. Ai i do na dipangido parjolo persetujuan ni sude pihak. Dihadiri sude unsur-unsur dalihan na tolu do i. I ma jo mengenai i. Na paduahon, masa do memang saonnari nang angka parhata didok, gaja ni pagaja-gaja, duhut-duhut sibutbutan, hata do di raja, hata ni suhut keputusan. On ma na menurut au disalahartihon. Lomo ni suhut on terbatas do, ndang di sude, anggo adat luat do nampunasa. Ai sisoli-soli do uhum. Adat i pe uhum do. Molo songon i tu au saonnari, songon i suhut tu hamu. Jadi adat i milik ni luat. Molo songon na pangoli anak, pangoli boru, ise pamarai, sadia sinamot, ise na gabe di jolo, ise na gabe di on, sijalo on, i wewenang ni suhut ma i. Alai anggo adat ndang boi lomo-lomo ni imana. Baenonna anakna na so mangoli, annon pasahathon ulos, ndang boi. Raja do menegakkan i. Raja do nampuna adat. Jadi ndang boi dohonon hata do di raja suhut keputusan. Terbatas itu. Adong do koridor ni be, olat ni dia ho, olat ni dia raja. Adat itu milik luat. I do ma didok asing luat, asing adatna, ndang adong asing marga, asing adatna. Marga tu tutur, adat tu tano, tu luat. Ndang adong adat ni marga on, marga an. Rajagukguk di Samosir, Rajagukguk di Garoga, dohot Rajagukguk di Toba, bisa saja asing adatna. Iya, ndang marga ni na manontuhon adat, luatna i do. Di hutanami Garoga, godang Ritonga disi. Jala di hutanangku, di tano ni ompungku do tugu ni Ritonga. Di Parsosoran. I do. Adat ni i ndang sarupa dohot adat ni Ritonga na di Simangumban. Beda, nang pe rap Ritonga. Jadi ndang boi dohonon gaja ni pagaja-gaja, duhut sidukbutan, raja ni paraja, hata ni sudut keputusan. Sampai di mana dia keputusannya? Ya, kalau internalnya iya. Alai molo nga menyangkut adat, itu milik ni luat. Tugas ni raja menegakkan adat. Tarsongon i ma jo dohononku. Mauliate. Mauliate, Amang, mauliate. Boha, Amang Ritonga, nga denggan alus ni? Nunga dapot otik, Amang. Cuman na agak janggal hulala, na didokkon ni halak amang i kan, sian naposo do dibuat, diain. Sian baru tubu, baru sorang. Sian na baru tubu. Olo. Jadi, tingki di huta pe ibana jolo, nunga jotjot diulahon on. Molo tajaha ma songon di buku ni si Tampubolon, adong do dipatorang saotik on. I ma taringot tu Tumbaga Holding. Alai anggo kasus na hudokkon on, nunga mangoli, tolu ma tubuna. Sada baoa, dua boru. Jadi beda kasus do, Amang. Molo na didokkon ni amang i, mangantusi do au disi. Harana hea do tarjaha au di buku ni si Tampubolon, di Tumbaga Holding. Alai anggo na hudokkon on kasus on, memang ndang adong dope nga hulului narasumber, manang narasi-narasi sian Google pe, ndang dapot au dope. Ai tolu ma ianakhonna, sahali ainonna ma sude on gabe paompuna. Jadi on do tong sungkun-sungkunku. Jala manolopi do, i ma na gabe simatuana i. Ai sahuta do hami dohot simatuana i. Antar songon i ma, Amang, mauliate. Memang agak kasus na baru. Alai kan logikana, imana nga menyerahkan anakna i gabe anakmu i do kan? Bapakna i, orang tua ni na iainmuna on setuju do kan? Ndang adong be, nga jumolo. Oh, iya, iya. Ndang boi. Mungkin ra batasnya sebatas mangamai. Ai nga mangoli ate. Nga mangoli. Nga molo on sada kasus na baru ma on, au pe ndang boi mangalehon pandapat tuson. Maaf. Olo, Mang, olo, Mang. Tabo do diskusi on. Lanjut, Amang, lanjut. Lanjut, moderator. Mauliate. Baik, terima kasih. Adong dope sian hita na nga naeng mambaen sungkun-sungkun manang memberi masukan, silakan, Amang Inang. Tulang Sitorus satu, adong dope na asing? Silakan kalau ada yang mau berbagi pandangan. Lae Siahaan, Lae Raflan, ada yang mau disampaikan juga? Oh, tidak. Baik, saya Tulang Sitorus dulu lah, Tulang dari Colorado. Silakan, Tulang. Habegean do soarangku? Habegean, habegean. Habegean. Habegean do gondang i? Habegean do, Mang, habegean. Wah, Colorado USA. Mauliate. Jadi, anggo au marhata Batak ma au. Songon pangidoan ni Boru Laksana, profesor i do nangkiningan. Parjolo, mauliate ma di lae niba Baldric Siregar. Nunga guru besar hamu, peneliti, dan sebagainya, jala sintua muse di HKBP. Dilehon hamu dope waktumuna laho mangarangrangi adat Batak, khususna topik bodari on ima pamargahon boru manang anak. Jadi au ndang laho tu angka na asing pembicaraku, holan khusus ma jo mengenai pamargahon on. Jadi au ba tinitip sanggar ma inna baen huruhuruan. Jolo sinungkun marga asa binoto partuturan. Jadi nga jelas goarhu isi, Wiliatar Sitorus sian Colorado, USA. Jadi marsodara do hita sude, anggo tu Sitapubolon, ba marbere ma au tusi. Ia partuturonna. Sude boru Sitorus, tane do diboltok i borong, ompungna sijuljul. Jadi istilahna molo halak Batak, didok natuatua anak ni hambing nama boru Tampubolon, santabi. Jadi molo tu Siregar, nga sian hutamu au sian aha do goarna i, sian Muara. Sian Muara, ya. Sian Papande, Kecamatan Muara do tong i. Papande. Oh. Sapulau do hami dohot amang Profesor Raja Guru. Wah, tingkos. Ima. Jadi berseberangan do hutamu dohot tulangku. Ai tulangku do Raja Guguk on. Oh. Jadi nga sian na jolo hujui tulangku. Ala paribanku mangalap, simatua ni paribanku mangalap boru Raja Guguk. Jadi huta ni tulang on nang i baen do na jolo tempat ni aha do goarna i, rencana on tempat ni hiburan, alai dilarang. Golop, golop di ginjang. Jadi mauliate ma di Amang Siregar. Ndang huboto sian dia do buatonku narasumber na nipatorangmuna on sude. Alana nga godang hujaha angka narasumber ni masalah adat Batak secara khusus mengenai mambaen pamargahon. Pamargahon boru Sileban, ndang huboto pengertianta sarupa do boru Sileban, ba pokokna ndang boru Batak. Molo boru ni Indonesia ndang halak Batak, tong do boru Sileban i, boru Sileban i pargunahon do i tu di luar negeri, boru Sileban do didokkon. Adong sada buku hujaha, mungkin adong do di lae Siregar, ima penelitian ni Vergouwen, Jacob Vergouwen, judulna The Social Organization and Customary Law of Toba Batak. Saya sangat senang buku ini karena alana nga sude dirangrangi di sana lain, hanya pokok-pokoknya. Termasuk ini, cuman saya lupa halaman berapa. Jadi songon nidok ni lae Siregar nangkin, memang adatta nga ditontuhon. Sian na jolo, anggo sian adat i ndang na boi roba-roba pokokna, terutama Dalihan Na Tolu. Alai adong do umpama ni ompunta sijolo-jolo tubu mandokkon, sastra Batak, kebahasaan Batak, kebudayaan Batak bukanlah yang statis. Alai selalu mengikuti zaman modern, menyesuaikan diri dengan modern. Itu saya pegang itu. I do molo di Amerika mungkin tarsonggot do hamu annon, molo iba adong kesempatan baen seminar na singkat-singkat i do baen hami, disesuaikan dengan modern. Sada na huparsiajari alana nga dua hali ma au mambaen pamargahon. Sada ma i gabe anakku, halak Jawa sian Solo. Sian huta ni Jacobi ma i anggo ndang sala. Sian Islam pe adong, alai gabe masuk di HKBP, malahan sekretaris di HKBP, di tardidi HKBP mana. Jadi nga leleng au bergaul dohot halak Jawa on, ndang huboto sai parate-atehon ma ra iba. Kebetulan kau di mana, ndang boru Batak ma. Jadi ditodoi mana ma au gabe Amongna margangku Sitorus, ingkon Sitorus do au amangna. Songgo kan? Ya, sebentar, sebentar. Ya, nanti kecil lah. Ya, kebetulan lagi situasi modus bopison, jadi harus. Jadi sada do hubaen kuncina. Ingkon dibaen imana alasanna boasa ingkon gabe marga Batak ibana. Itu saja. Kita harus berikan pengarahan, aha do arti ni marga di Batak, aha do artina molo masuk imana Batak. Kebetulan imana parjolo patujolo holong, papudi uhum. Jadi gellengna nga adong opat. Jadi au ma mangamai langsung sebagai paranak. Na paduahon, na minggu na lewat, hupangkawin ma anak nami marga Sitorus tu halak Korea. Luar biasa. Jadi, on pe di-coach do asa dibaen margana boru ni tulangna. Jadi na humaksud kesimpulanku dison, anggo na binaen ni Amang Siregar, Lae Siregar, saya sangat salut, sudah lengkap semua. Dan ini akan bahan literatur saya nanti sampai seterusnya. Minta izin dari Amang Siregar, saya akan pakai ini jadi literatur untuk di Amerika. Alana baru dope on hujaha adong sada literatur. Di Indonesia literatur masalah bahasa Batak jarang, tidak bisa. Bahkan di Universitas Indonesia pun tidak ada di perpustakaan mengenai Batak. Justru di Amerika do godang. Alai on satu sangat berharga bagi saya. Jadi, boi ma hupake ate, alai on gabe referensi. Siap, Amang, siap, Amang. Jadi ndang be, alana nga hujaha on beberapa hari yang lalu sudah cukup jelas. Jadi kesimpulanku, asa arga di na diangkat on, unang holan ai dibaen margana, ala na mora, ala donganna, dibaen. I do na godang motivasi. Alai ingkon adong do sada guidance sian dirina sandiri. Jadi songon on, boasa tu domu gabe marga Sitorus. Ai marga Sitorus Indonesia na burju-burju ninna, bah. Na burju ninna. Bah, amang pe son burju do inna kan. Bah, mauliate. Jadi hujou ma hahaanggitku, borungku, sada waktu hanya bicara 1 jam. Dia bercerita dari awal sampai akhir. Kenapa dia ngambil, dia menjadi marga Sitorus. Jadi songon i do tong parumaen nami on mangalap paribanna. Di-coach do, aha do arti ni marga i. Alai anggo i satu waktu nanti saya akan informasikan apa wujudnya perkawinan itu di Amerika. Perkawinan dohot sileban. Jadi ndang huboto, ai na godangan di Amerika on nuaeng, sude naeng mambaen marga Batak, angka na kawin tu Batak. Doli-doli na kawin tu boru dison, boru dison na kawin tu halak Batak. Jadi pusing. Jadi holan na mambaen guidance na mambaen, alai asing luat inna, asing adatna. Ba, sidapot solup bona ro inna. Ya memang uhum do i, hukum do i. Jadi kadang-kadang maralo ma tu rohangku. Barang pola hupinsang, i pe nga hebat i bolo ilakuhon. Alai molo isungkun iba, dari dipatorang na tingkos i. Ya tarsongon i ma binaen dison. Alai molo dison disesuaihon ma. Molo nunga dipasu-pasu, adong resepsi, dikombinasihon ma culture Batak, culture Korea, dohot culture Amerika, i tu bisa kalahi. Aku baik kono mulai ini. Jadi nantilah saya bercerita masalah ini, karena saya dikasih kesempatan bagaimana perkawinan orang Batak di Amerika. Mungkin tanggal 29 September ya. Iya, iya, Amangboru, ya. Jadi saya tidak bahas ini. Jadi baguslah nanti di sana saya follow. Cuman yang na naeng sidohononku, tulisan lae ini bisa disebarkan ke seluruh dunia orang Batak supaya mengerti. Luar biasa. Alani buku literaturna, ba boi dikirim lae, ditambai, sai dia do dapotmuna, boi do pengalaman. Jadi i ma sian au, holan adong sungkun-sungkunku lae. Boha do molo so boru tulangna, dia margana, boha do pandapotmu? Boru na asing, i ma na hudok nangkin ala paralealeon, adong dia, ba ho ma bah, ho ma, hulahulangku inna, jadi ndang boru tulangna dibuat. Songon dia do pandapot ni lae, i ma na hudok nangkin ala ni pardonganon, ala manang songon dia ma ndang diboto. Alai pada intina i do na hudokkon i, manang na boha pe, manang so boru ni tulang, manang boru tulang, perlu adong informasi satu tulisan kecil, satu lembar, apa arti mambaen marga. Na paduahon lae, boha do warisan tu anak dohot boru, ndang nian kan istilahna, molo i hami son, na binegena julu do Indonesia, molo mangangkat anak, didok ma i anak sorang magodang. Molo boru, boru sorang magodang. I do istilahna molo hita Batak aslina. Didok na tua-tua na jolo. Molo warisan tu son songon dia do. Sarupa do dohot na tinubu na gelleng iba tangkas. Mauliate. Songon i ma sian au. Horas. Horas, horas. Horas. Mauliate tulang. Adong na boi mangalusi jo, manang langsung ma tu Amang Balbek Siregar. Langsung ma. Jadi, di jolo nangkin nunga didok Amang bahwa perlu penyesuaian perkembangan sesuai dengan zaman ate Amang. Ala sesama dosen do hita Amang, ra hudok ma istilah epistemologi. Molo laho hita tu epistemologi perkembangan, bagaimana ilmu kita perkembangkan dan bagaimana kita validasi. Molo mardomu ma tu na hudokkon i nangkin Amang, adat dohot paradaton. Molo adatta i memang ndang boi be mardalan epistemologi tusi Amang. Molo menurut au Amang, sorry Amang. Ndang boi be mardalan epistemologi tu dalihan na tolu. Ndang boi be diruntuhkon i. Dianggap ompunta sian na jolo i valid i. Tidak bisa diruntuhkan. Sian hulahula do boras siter ni tondi, ndang boi diruntuhkan be. Jadi memang ndang mardalan be epistemologi untuk perkembangan suatu budaya terhadap prinsip-prinsipnya. Alai molo laho hita tu paradaton Amang, dison ma hita letak epistemologi boi mardalan. Molo pandapothu Amang, molo tung adong pe perkembangan dibaen hamu di Amerika, di level paradaton ma Amang. Songon dia do tata cara baenonmuna di Amerika, disi ma hita boi berubah. Disi ma hita boi modernisasi. Adong do tong buku ni i Amang, cara membuat adat lebih efisien. Adong do, bahat do di au bukuna, so pola huaha do Amang. Tu Baga Holding i pe molo sambil manonton au, i do hujaha terus. Sambil santai. Na bahatan do ungkapan-ungkapan na so umpasa. Ungkapan-ungkapan na so umpasa mambaen hita gabe mamora di parbinotoan taringot tu paradaton. Holan i do kadang-kadang terlalu fokus hita tu umpasa i. Terlalu fokus hita tu umpasa i. Molo tajaha tu Baga Holding i dohot angka buku na asing, tacoba ma tarenungkon angka umpama, unang holan umpasa. Molo umpasa kan tabo-tabo begeon di, adong umpasa AB AB, adong umpasa AA AA. Berakhiran sama dua kali, manang na berakhiran sama sekali. Alai bahat do di buku-buku na jolo i angka umpama na boi pamorahon hita di pemikiran. Molo umpasa, tanda petik, tu berkat do laho on, alai molo umpama pamorahon hita di pemikiran. Jadi i ma na parjolo, Amang. Na paduahon, boi do ndang boru ni tulang. Tong do i lobang nang pe dihungkupi rere, tong do i boru ni tulang, boru aha pe dialap bere. Jadi memang ndang masalah i, Amang. Molo tabereng tu perkawinan baru harus eksogami. Molo eksogami artina, Amang, sude do marga i boi olion, asal ma unang marga niba. Termasuk ma halak silembahan. Eksogami do tong, tidak melanggar prinsip eksogami. Nah, jadi masalah, Amang, ingkon do baenon boru ni tulang, holan i do sebetulna. Jadi, unang antong, ala ndang boru ni tulang imana, gabe berhenti sampe disi. Ndang boru ni tulang dialap ianakkonta, alai berhenti sampe ndang di boru ni tulang. Ingkon adong do kelanjutanna, tabaen ma i gabe boru ni tulang. Ah, songon i ma tong, Amang. Ba dia ma dalanna, ba ingkon adong ma tong tintin marangkup, Amang. Ba, nang pe pardonganon, nang pe pardonganon, gabe ba i ma hulahulana, gabe i ma tulangna. Ah, ingkon baenon di boru ni tulang. Molo tabereng tu paradaton, Amang, masuk dope, Amang, i tu modernisasi. Masuk dope tu modernisasi. Ndang melanggar prinsip-prinsip umum ni adat. Jadi disi ma boi hita padenggan-dengganhon sesuai dohot situasi, apalagi molo laho hita tu teori kontingensi. Ingkon adong do penyesuaian, ndang sarupa na di hita di kota dohot di desa, ndang sarupa dohot di Amerika dohot di Eropa. Ba, molo so lengkap do, misalna, angka sisolhot na betulan, martampuk bulung inda, marpona sangkalan, batu ginjang pe boi do, nang pe na marsibuatan. Tarsongon i ma rupani, jadi disi ma hira-hira pandapothon, Amang. Denggan do dibaen hamu penyederhanaan, pemoderenan soluk, pemoderenan paradaton. Membuat paradaton semakin efisien. Dison ma hita bisa berkembang ilmu pengetahuan taringot tu budayanta i di tata cara paradaton. Alai molo di adat i, hot ma i, nga valid. Alana molo ndang valid i, tauji muse, gabe runtuh, berarti sude do hita runtuh sa identitas. Sude ma hita runtuh sude. Molo adatta i runtuh, berarti hita do sude runtuh, identitasta pe ndang jelas be. Tarsongon i ma ra, Amang, na manambai do, Amang, ndang na mananggapi, manambai hatorangan ni Amang i. Mauliate ma. Adong nangkin lae masalah warisan. Oh, warisan, betul, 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 betul. Jadi songon on, Amang. Memang molo mangain do, Amang, ingkon dapot warisan do i, anak do i. Ya. Alai molo mangampu do mameakkon marga, ba, tergantung tu natorasna ma ra, Amang. Anggo i ndang tardok hita ingkon dapot warisan do manang na ndang, molo tataran mangampu marga. Alai molo tataran mangain, memang sebaiknya dapot. Ingkon borat do konsekuensi ni na mangain on tu angka ibotona dohot anggina hahana. Ingkon denggan do tapatorang i tu anggina, tu hahana, tu ibotona, bahwa benar-benar do gabe ianakkonku on. Dapotan warisan do on, warisan do on haduan. Memang molo mangain i do konsekuensina. I do na kadang na hudok, Amang, i Jogja on pe ndang sahata dope hita taringot tu istilah i. Ai sude do pamargahon i didokkon mangain. Ama kadang-kadang kan. Toho do manang i, manang na ndang. Serius do hami nian, ndang masalah serius sabotulna. Soal mangain dohot mangampu i ndang masalah serius. Sude do serius. Holan i do mangain ingkon adong do konsekuensina tu hukum, i do. Holan i do masalahna. Jadi molo mangain do tontu dapotan warisan nama i amang. Jadi ma amang tanggapan. Adong saotik nai lae. Olo, olo amang. Adong do ingot lae do ra beberapa periode. Angka ianakhonta SMA, sian mulai SMP, SMA, menghilangkan marganya. Marga, i do. Ala adong isu, i do, ndang boi masuk tu perguruan tinggi orang Batak, inna. Hape tahun iba 80-an, hamu 90-an, sebagai dosen dohot iba, olo, disangkal i. Jadi maksud, hurang do naeng halak hita, ndang adong margana di ijazahna. Olo, olo, olo. Tidak, olo, mungkin dua periode ra i tingki. Ala adong isu tu perguruan tinggi, tu Gajah Mada, tu UI, betul, tu dia ndang boi masuk, ndang diterima inna. Olo, olo. Jadi kan tertanam do di jatdena i on, luar biasa. Alai boha do hamu hita nuaeng di Indonesia. Asa sude ianakhonta ingkon dibaen margana. Di Amerika, masuk tentara, masuk apapun, semua bikin marganya. I do. Nah, semua bikin marga. Adong do marga Nainggolan, goarna i Nainggolan. Adong marga Sidabutar, tidak ada yang menghilangkan marga. Jadi kebalikannya do, misalnya mana hudokkon. I do, i do. Jadi artinya, kesadaran kita orang tua, bagaimana kita membaen asa benar. Betul, betul. Jala dipatorang tu dakdanak i, aha do arti ni marga on. Olo. Nah, jadi songon i ma, mauliate ma lae. Betul, betul. Au ma sada korban ni i, amang. Au ma sada korban ni i. Jadi ijazahku berbeda-beda do. Sampe tu SMA ndang adong margaku. Dung kuliah au huurus sandiri do akte kelahiran. Ai so na adong akte kelahiran niba na jolo i. Ai huusupku ma bapa, ba sidang ma ingkon margaku ningku. Ah, so mura haduan mangalului karejo inna kan. Jadi sa hatiha sikola au di Amerika, ala berbeda-beda dokumenku, sanga do dapot au surat sian FBI. Oh. Dapot. Jadi kirim ma surat tu apartemen, laho ma au tu kantor na i lantai 7, huingot dope di Cleveland, di Cleveland, Ohio. Holan sahat di lantai 7, pintor kopi do parjolo ditawarhon. Kau mau minum kopi apa? Ah, tabo de. Mabiar hian do hape, ba na taboan do hape. Holan sederhana do. Dokumenmu songon on, dokumenmu songon on. Ai au do tong i, ai presiden nami pe tong do songon i. Sada kata do goarna, ndang adong dua kata. Administrasi nami unang baen hamu do komputer, ningku kan. Au do on. Baldric au, Baldric Siregar au, ningku kan. Oi do, inna. Jadi dung S2 au, sahat tu S3, sahat tu sannari sude SK-ku lengkap marmarga. Alai olat ni SMA ndang marmarga. Jadi adong do trikku, amang. Molo perpanjangan paspor au, ndang hea huboan akte kelahiran. Alana akte kelahiranku na huubah, berubah. Dua na jolo i akte kelahiranku, sada ndang marmarga, sada marmarga, alai na hutiop nuaeng na so marmarga. Jadi molo memperpanjang paspor au, ijazah S3 i do huboan. Dohot paspor lama, boi do tong i kan. Gabe ndang masalah be. Coba jo huboan jo, aha jo, akte kelahiran. Baga masalah be do nasida angka paspor i. Korban ma au isi, amang. Unang be huulangi be, ndang huulangi be tu anakku, ndang huulangi be. Songon i ma, songon i ma. Anu, mulai tengok apa. Santabi, Tulang Siregar. Na uli, na uli, amang. Halo. Halo, halo. Di aha do alasanna mandok molo mangain ingkon terkait dohot apa, warisan. Warisan. Molo dasarna i tappola. Aha di dia do, di dia do, aha di, bedana, bedana, olo, olo. Aha di dia do alasan real ni i. Olo, na uli, amang. Ai songon di Jakarta nuaeng. Mangae do mangampu. Jarang didok. Sada nomenklatur na sarupa nama. Olo. Ya. Olo. Jadi, justru sebaliknya na hea hubege, maaf, 71 taon dope umurhu, na mangampu do ingkon jelas hapeahan ni ahana, warisanna. Alai anggo mangae ndang. Iyo. Ai anak ni dongan pe boi niaen. Olo. Na dapotanna mangalehon hatorangan na lebih aha do tu hami. Olo. Na kosong. Na ule, Amang. Jadi tu pengertian formal do hita laho, Amang. Jadi molo didokkon Amang aha penyebabna pengertian formal. Molo tabereng di kamus, Amang. Jadi ndang tu fenomena nyata. Ai kadang ndang sude fenomena nyata i teruji. Molo di fenomena nyata memang gabe sude do didok jolma i ulaon i ulaon mangae. Alai sarupa do i dohot aha, Amang, parsinabung, parsinabul. Sude do, hampir sude do jolma i mandok parsinabung. Ai hape gabe parsinabul. Hape molo laho hita tu kamus, ndang adong di kamus parsinabung. Na adong parsinabul do. Songon i ma, Amang, rupani. Jadi angka hata di bahasa Indonesia pe bahat do songon i, Amang. Misalna da apotek, praktek. So adong di kamus i. Songon dia praktek, ndang adong hata i di kamus. Molo na adong di kamus, songon dia praktikna. Apotek, praktik. Songon i ma rupani. Jadi kata-kata na jotjot tadok, alai molo talacak sebetulna ndang adong hata i. Alai nga terlanjur tapake terus. Jadi molo pandapothu, Amang, molo mangae na artina, ingkon gabe anakna secara formal do i, Amang. Anakna betulan secara formal masuk tu akte, masuk tu marga, molo giot berubah nama, masuk tu pengadilan. I do umbahen na ulaon mangae i dipatupa holan tu poso-poso. Alai molo mangampu kan, na tarsongon na mandok hata i do, Amang, i. Mangampu ma hasuhuton ninna, mengambil alih tanggung jawab. Nga bahat angka hata na uli, hata na denggan, dipasahat ni angka hula-hula, tulang dohot angka dongan sahuta misalna, diambil alih ma i tanggung jawab i. Jadi molo mangampu artina diambil alih ma tanggung jawab sebagai orang tua. Sebagai orang tua ni boru on manang na anak on. Jadi tu pengertian ni kamus i do larina, Amang Rudolf. Ndang tu pemakaian sehari-hari. Kan ya, horas ma. Na mencoba do memahami dua pendapat na berbeda. Mangain dohot mangampu dalam hubungan dohot warisan. Anggo mungkin sarupa do, hampir bertetangga do hita, porsea do daerah nami dohot Pak Biliater. Mangain na somal i do mangain di porsea. Mangain anak ni haha, mangain anak ni anggi. Alai ndang selalu dikaitkan tusi warisan. Alai didokkon molo ulu dohot mangampu, mangain dohot mangampu berarti boru sorang magodang on, ai dope nuaeng na somal, ndang nga diduga halak, oh, berarti ndang adong warisan sijalonna sian natorasna na imbaru on. Soal dakdanak manang na magodang di Jakarta nuaeng dipake sama do on. Mangain do tu dakdanak, mangain tu na magodang, mangain sorang magodang, mangain do sorang metmet, kan? Mangampu do i, gitu to. Molo tung tabaen permainan kata-kata i. Alai asa boi hita di hahotanna, kira-kira boha do baenonta bahwa sasintongna na mangain on do ingkon terkait dohot waris, na mangampu ndang pola terkait tu waris. Manang dua-duanya tidak ada hubungan dengan waris. Warisan. Oh, betul, betul. Kalau linear, Amang, nggak ada hubungannya dengan warisan. Kalau ada kita bicara hubungan linear, ndang. Tergantung natoras do sude. Alai holan i do dari segi pengertian, lebih mungkin dapat warisan na mangait daripada na mangampu. Jadi ndang adong hubungan ni linear tu warisan. Ai anak kandung pe boi do ndang dapot warisan. Warisan. Na uli, mungkin biar kita lanjut, soalnya ini ada pertanyaan dari Opung, atau mungkin pandangan dari Opung Osma Marbun. Silakan, Opung Posma. Horas. Horas, horas. Horas, horas. Las rohangku borngin on pajumpa dohot tulangku Siregar. Dah, horas, Amangboru. Horas, Tulang. Gajah Mada juga ini. Oh, i do ate. Dulu. Tahu sadia. Pajumpa muse. Ah, psikologi do. Pajumpa muse dohot tulang, masih ada ini mengalir darah Sitorus ini. Dari Colorado ya. Masih ingat, Tulang? Kita menebang pohon di Aurora, langsung ke rumah Lae Pendi di Port Folin ya. Aduh, senang saya. Pohon Natal, Amangboru. Ada pohon di belakang rumah Tulang Sitorus ini kami tebang. Oh. Akhirnya dilarang sama wali kota. Di Aurora. Iya. Oke, sangat dalam parnonangonta malam on, parnonangon na marimpola. Tadi Tulang mengatakan berhasil atau tidak, kan itu jadi masalah. Cuman memang di situlah, ison do titik na paling penting na taparrohahon, kalau kita masih perlu adat ini. Kalau masih, kalau enggak ya udah, nothing. Pamargahon, manang judulna kan, manang na mangain dohot kebalikanna. Nah, boasa ingkon boru ni tulang? Boasa ingkon anak ni namboru? Karena tadi Tulang sudah menjelaskan, kita itu patrilineal, sudah pasti. Jadi ingkon i do. Jadi molo so taboto do on, molo so diboto generasi muda penerus, apa keuntungannya? Apa kerugiannya kalau tidak dimargakan? Apa? Kenapa? Kenapa? Banyak ini pertanyaan kenapa ini. Maka salah satu jawaban tadi sudah terpenuhi, tapi masih banyak pertanyaan. Kenapa harus dimargakan? Buat apa? Hal-hal apa yang menguntungkan dari adat itu? Hal-hal apa yang merugikan? Jadi generasi sekarang ini sudah ke situ larinya. Itu ada suara ya. Kalau ini tidak jelas, maka generasi muda itu akan, ya, hanya formalitas saja. Ini yang harus dijelaskan betul-betul. Kenapa? Kenapa? Lalu bagaimana? Bagaimana pamargahon itu? Boha do na pamargahon i? Dapot do warisan? Ndang dapot? On do tong na gabe, ya, gabe ditinggalhon ma, ndang iantusi, ditinggalhon. Jala tidak apa gunanya. Songon na nidok ni Tulang Sitorus nangkin, hea do tong marga Lumban Gaol, padahal pada datang di Denver ya. Campur in English and bahasa Indonesia, bahasa Batak malah. Berjalan, tapi setelah itu, ala so diboto naposo i be. Untuk apa? On do hulala na paling porlu di hita patorangon tu na umposo. Paling tidak hita sandiri pe ingkon pasti. Harus pasti kita sampaikan songon na nipasahat ni Tulang Siregar nangkin. Anak do, amak do rere, anak do bere ninna. Tapi berena nga dilean tu anak ni anggina nama. Jadi tulangna pe berubah. Ima ulala masukan sian au, mauliate ma. Horas tulang, Tulang Siregar, Tulang Sitorus, darah Sitorus masih mengalir di sini. Mauliate. Horas, horas. Silakan Amang Siregar, mungkin ada yang mau ditanggapi? Baik. Di maksud dan tujuan sudah ada sebenarnya, Amangboru, di situ. Cuman kalau kita lari ke sedikit filosofis lah. Kalau anak kita, molo anakta, borunta marsungkun, aha do gunana, aha do manfaatna? Molo laho hita tu pengertian value. Apa artinya value? Value tanpa melihat sesuatu yang sifatnya kuantitatif seperti rupiah, tapi juga kualitatif selain non rupiah. Jadi value dari adat adalah apa yang didapatkan dibandingkan apa yang dikorbankan. Kalau selisih antara apa yang didapatkan dengan apa yang dikorbankan itu positif, maka berarti ada value. Molo tabereng paradaton i, aha do na takorbankan? Waktu. Ada juga sih pengorbanan dalam bentuk uang. Uang, dana, waktu, uang, keharusan belajar dan menyesuaikan diri. Mungkin kalau kita list yang kita korbankan itu bisa saja ada 10 listnya, baik uang maupun non uang. Tetapi apa yang kita dapatkan? Kejelasan pohon kekerabatan jelas. Adat bisa kita laksanakan. Keturunan kita kelak bisa masuk dalam pohon kekerabatan selanjutnya. Kalau kita menghadapi kegiatan-kegiatan kebatakan seperti pesta dan sampai dengan hatuaon meninggal, bisa punya struktur dan pelaksanaan yang jelas. Kalau apa yang kita dapatkan dalam bentuk numerik, yaitu uang, memang mungkin tidak ada, kecuali raja-raja paradat, ya. Raja-raja parhata, tidak hanya mereka dapat uang rongit itu, uang transportasi, uang lain juga mungkin dapat. Kalau kita bicara sesuatu yang numerik, apa yang kita dapatkan, memang mungkin tidak ada. Tapi perlindungan sosial, masuknya kekerabatan, penghargaan terhadap adat, penghargaan terhadap keluarga kita, dan seterusnya. Kalau kita total itu, secara numerik, non numerik, semualah konsep secara utuh, sebenarnya masih plus nggak? Apa yang kita dapatkan dengan apa yang kita korbankan. Kalau masih plus, berarti value-nya adat itu masih ada. Tapi kalau memang orang mengidentifikasi lalu tidak ada plusnya, berarti value-nya tidak ada, mungkin dia juga akan enggan untuk mengikuti. Persis seperti pendidikan, kalau menurut saya. Setelah kita jalani, ada nggak value-nya pendidikan? Tapi terbukti setelah kita jalani pendidikan, kita sekolah S1, kita sekolah S2, kita sekolah S3, tak satu pun orang yang lulus S1 menyesal sekolah. tak satu pun orang lulus S2 menyesal sekolah. Walaupun pengorbanannya sangat besar ya, duitnya, SPP-nya, dimarahi dosen, kos-kosan, motor, laptop, dan seterusnya. Pengorbanannya besar sekali, sakit hati, dimarahi dosen, dimarahi orang tua, dimarahi kos, dan seterusnya. Banyak sekali apa pengorbanannya. Tetapi apa yang didapatkan tidak mesti numerik. Bisa juga sih numerik, pekerjaan lebih bagus, gaji lebih besar kalau kita bisa membandingkan pre dan postnya gitu ya. Tetapi mengapa kita bicara pendidikan selalu ada value-nya? Tetapi orang berbicara adat seolah-olah tidak ada value-nya gitu. Apakah orang pernah menyesal sebelum dia ngerti bahasa Batak menjadi mengerti bahasa Batak? Saya kira tidak menyesal. Apakah orang menyesal setelah dia aktif di paradaton, ngerti dia ruhut-ruhut paradaton, setelah ngerti menjadi menyesal? Kalau tidak, berarti sebenarnya ada value-nya. Tapi sayang, untuk orang yang sama, memang tidak ada proses pre dan postnya. Pre dan postnya ada kalau yang bersangkutan sudah mengikuti. Cuman kalau di tahap pre, sebelum dia aktif di paradaton, sebelum terlibat dia di adat, dia sudah menilai bahwa value-nya tidak ada, itu memang berat. Tapi kalau dia coba mengikuti adat itu, baru dia bandingkan pre dan post, sebenarnya saya dapat value nggak sih mengikuti paradaton Batak ini? Saya kok percaya, kalau orangnya mau mengikuti saja, dia akan mendapatkan benefit, akan lebih besar value positifnya dibanding apa yang dikorbankan. Kalau menurut saya, Amang Muru, begitulah kira-kira filosofis benefit dari suatu adat. Yang tidak mesti numerik ya. Kalau numerik mungkin agak berat ya kita dapatkan ya. Tetapi konseptualnya bahwa ikut paradaton itu belum tentu semua pengorbanan, tetapi bisa jadi plus apa yang kita dapatkan. Nah, sedikit berfilosofi samangnya karena sangat sulit dijelaskan matematika pertanyaan Amang Boru itu. Kalau anak kita bertanya apa benefitnya bagi saya, ya sulitlah matematiknya gitu. Mungkin ditambahi Amang Prof Rajagukguk lah, bagaimana kira-kira benefit dari adat? Masih mati mic-nya itu, Amang Boru. Masih muted, Amang Boru. Ya, karena ini sudah jam 11 ya, saya usul supaya mungkin sebentar lagi kita akhiri. Ya. Dan sudah bagus tadi apa yang disampaikan oleh Lae Profesor Baldrik Siregar. Jadi, tadi pertanyaan ya, tujuan memang itu yang kita angkat juga di dalam parnonangon ini, tujuan. Jadi kalau saya menangkap tadi apa yang disampaikan oleh Lae Profesor Baldrik Siregar itu bahwa ya tujuan itu supaya terutama ya dia masuk di dalam adat Dalihan Na Tolu itu ya. Jadi tidak ada orang tidak bermarga masuk di dalam paradaton Dalihan Na Tolu. Kan itu tadi yang pokok tadi ya. Jadi kalau saya melihat ya, misalnya di dalam pesta perkawinan ya, semuanya itu Dalihan Na Tolu. Yang hadir di situ adalah dongan tubu, hulahula, boru, marhobas ya. Masing-masing punya peranan. Dan yang dilaksanakan itu memang proses Dalihan Na Tolu ya. Jadi, seperti dikatakan Lae Profesor Baldrik Siregar tadi, ya hulahula lah yang memberikan ulos, hulahula lah yang menyampaikan boras sipir ni tondi. Nah, itu. Jadi kalau tidak bermarga, itu tidak mungkin bisa masuk ke dalam adat itu ya, sebagai bagian dari Dalihan Na Tolu. Ya. Termasuk juga pertuturan ya, nggak mungkin dia bisa martutur kalau tidak bermarga. Tadi kan sudah kita lihat itu, ada anak ni hambing ni Amangboru Sitorus ninna, Tampubolon ya. Itu karena ada marganya. Kalau tulang ini tidak menunjukkan marganya, mana mungkin Amangboru Sitorus dari Colorado bisa mengatakan, berengku do ho, kan gitu kan. Jadi, saya kira ini yang utama gitulah, bahwa tujuannya ya itu. Cuma tadi memang Amang Lae Profesor Baldi Siregar sudah mengatakan apa yang harus dilakukan gitu kan. Tadi kita sampai ke situ ya. Pertama tadi persiapan pranikah kan gitu kan. Yang kedua kehidupan sosial berlimpah. Nah, ini ikut dua budaya ya. Nah, ini penting ini karena tadi Lae Profesor Baldi Siregar mengatakan tidak ada kerugian sebetulnya kalau misalnya menikah antara Batak dengan Manado misalnya ya. Ya ikut dua-duanya kan begitu ya. Yang dua-duanya setelah menikah itu ikut Manado, ikut Batak juga kan begitu. Jadi ada tambah, ada nilai tambah, bukan berarti merugikan. Nah, itu yang perlu kita garis bawahi ya. Kemudian mulai dari rumah ya. Jadi berarti kan harus, apa namanya, suami, kalau istri yang dimargakan, suami harus membimbing. Demikian juga keluarga itu harus juga, apa namanya, memberikan support gitulah. Ya, artinya keluarga extended family ya namanya. Itu harus memberikan support supaya yang dimargakan itu benar-benar bisa masuk ke dalam kerangka Dalihan Na Tolu ini dan bisa berperan sebagai orang Batak ya. Kemudian tadi pelatihan ya, seminar bahasa dan budaya. Nah, ini pernah kita lakukan juga di Jogja. Tadi disinggung tahun 2000 saya menjadi ketua Parsadaan Bona Pasogit. Nah, kita mengadakan seminar. Lae Profesor Baldi Siregar juga dari Siregar ya, ada Punguan Siregar masuk juga di situ. Nah, kami mengadakan seminar adat perkawinan Batak Toba, Batak Simalungun, Batak Karo. Itu kita seminarkan waktu itu. Jadi ini adalah contoh-contoh gitu ya. Kemudian berani berbicara. Nah, itu artinya kan yang dimargakan itu juga harus berani untuk belajar bahasa Batak kan begitu kan. Berani berbicara, berani memberikan pendapat ya di punguan-punguan adat ya. Dan yang terakhir, inklusi kegiatan budaya. Jadi ini tugas dari punguan lah tentunya kan, supaya melibatkan yang bersangkutan ini, yang dimargakan ini dalam kegiatan budaya adat, misalnya paradaton, mandok hata, dan mangulosi dan sebagainya ya. Jadi harus dilibatkan, jangan dikucilkan. Jadi ya intinya ini, tapi menjadi apa namanya, PR bagi kita ya, kerjaan rumah itu nanti bagaimana? Ini kan sudah ada poin-poinnya lengkap dari Lae Profesor Baldi Siregar. Dan bagaimana ini dilaksanakan ya, operasionalnya bagaimana supaya bisa nanti kita capai tadi itu tujuan itu, dan siapa-siapa saja yang terlibat di situ ya. Jadi intinya sebetulnya pemargaan itu tidak merugikan, justru menambah ya. Jadi justru menurut tadi yang saya contohkan itu, justru kalau tidak dilakukan pemargaan justru rugi ya. Rugi dalam arti ada sanksi sosialnya ya, ada kesulitan ya di dalam nanti misalnya menikahkan anak kalau orang tua belum dimargakan ya, karena tidak ada lengkap Dalihan Na Tolunya ya. Jadi justru kerugian ya. Tapi ya inilah artinya kita sebagai komunitas Batak itu berusaha supaya yang dimargakan itu memang betul-betul, apa namanya, masuk ke dalam komunitas Batak dan bisa tadi secara sosial diterima dalam komunitas Batak. Saya kira itu, Tulang Bernard ya, komentar saya. Terima kasih. Ada satu lagi ya, tadi ada banyak kita singgung mengenai anak-anak kita yang asli Batak pun sekarang sudah, ya, sudah tidak bisa kita andalkan ya dalam, apa namanya, paradaton Batak ini ya. Saya belum lama ini saya contohkan waktu bulan lalu itu menghadiri perkawinan di Jakarta ya. Nah, saya tanya kepada pengantin itu, "Kamu mengerti nggak apa yang terjadi, terutama konsep Dalihan Na Tolunya?" "Oh, enggak, ini nggak mengerti sepenuhnya." "Berapa persen?" Saya tanya, 20% katanya. Saya kira terlalu tinggi itu ya. Mungkin 10% yang, jadi gimana itu ya? Kalau mereka yang generasi muda kita ini begitu, ya berarti kan perkawinan itu bukan untuk mereka, paradaton itu. Berarti kan hanya untuk memuaskan orang tua kan gitu kan. Nah, ini termasuk kerja rumah kita juga. Terima kasih, Tulang Bernard. Mauliate, Amangboru, mauliate di lae Profesor Baldric Siregar. Mauliate, mauliate. Horas, horas. Mauliate ma di hita saluhutna. Ya. Ya, sayangnya waktu juga yang membatasi kita, Amang Inang, rekan-rekan semua, juga mengingat karena besok ini mungkin sebagian dari kita ikut bertugas untuk kebaktian di gereja. Jadi mungkin itu dulu untuk kita bisa menutup, dari Amangboru sudah ya, untuk kesimpulannya. Sudah, mungkin ada penutup dari Amang Baldric Siregar mungkin sebelum kita tutup, dan saya mohon izin kesediaan dari lae, masih ada nggak lae? Sudah tidak ada. Lae Harisan Boni, boleh ini menutup dalam doa, Lae? Ya, ada satu lagi yang lupa, Tulang, ya, sebelum ke Profesor Baldric Siregar. Bulan depan, tadi sudah disinggung oleh Tulang Bernard, kita akan marnonang ini dalam bahasa Inggris dan bahasa Indonesia. Jadi topiknya adalah marga dan tarombo. Simpel saja karena untuk generasi muda ya. Nah, yang membawakan nanti Tulang Bernard Tampubolon dan juga Ito Pelita Napitupulu dari New York ya. Jadi supaya generasi muda kita itu kita undang untuk bisa hadir ya. Nanti akan ada juga flyernya dan seterusnya. Nah, bulan berikutnya itu tadi yang disampaikan oleh Amangboru Wiliatar Sitorus dari Colorado, nanti akan menyampaikan itu pelaksanaan adat perkawinan di USA ya, di Amerika Serikat. Saya kira ini bagus karena bagaimanapun ini akan menjadi contoh. Nanti kan kami juga di Perth ini misalnya, ya ini nanti sudah mulai nih orang-orang tua di sini itu mulai punya putra-putri yang tidak lama lagi akan usia menikah gitulah. Jadi kita akan melihat nanti bagaimana yang di Amerika ya. Terima kasih, Tulang. Menarik sekali. Terima kasih, Amangboru, untuk ngasih kisi-kisi untuk 2 bulan ke depan. Silakan, Amang Prof Baldric Siregar. Terima kasih banyak sudah hadir malam hari ini, tapi mungkin ada semacam kesan pesan terakhir. Baik, Amang. Sekarang kita cukup prihatin ya sebenarnya terhadap apa yang terjadi dengan anak-anak kita ya, keturunan kita, baik itu yang dimargakan. Keprihatinan kita sebenarnya tidak hanya terhadap hela dan parumaen yang dimargakan, tapi juga kita prihatin terhadap anak dan boru kita yang benar-benar sudah punya marga, tentang betapa semakin banyak orang yang tanda petik sembunyi dari interaksi paradaton kita di tengah-tengah perkotaan kita, di tengah-tengah negara kita. Sehingga usaha-usaha seperti ini saya kira perlu kita pertahankan, kita tingkatkan bahkan ya, tapi dengan basis yang lebih luas. Ada basisnya kadang-kadang yang mengikuti adalah elit-elit adat. Seperti acara kita itu yang mengikuti adalah elit-elit adat. Tetapi ada basisnya yang ke depan adalah yang mengikuti adalah anak-anak kita. Seperti rencana bulan depan ya, saya kira itu bagus. Semoga, saya kebetulan di HKBP juga beberapa kali mengisi acara kepada remaja sejenis ini. Jadi kalau mereka retreat itu kadang saya mengisi hal-hal seperti ini. Jadi ya penting juga ya kepada mahasiswa seperti Atma Jaya dan seterusnya itu cukup sering saya sebenarnya mengisi acara-acara adat, seminar-seminar adat, baik di level mahasiswa maupun yang lain. Ini yang perlu kita pertahankan ya. Walaupun kita elit adat, belum tentu juga anak kita berhasil mengikuti kita. Jadi ya, memang usaha besar ini. Semoga kita juga berhasil mendidik anak kita dan semua anak-anak bangsa Batak agar kelak benar-benar identitasnya tidak hilang, gitu ya. Saya kira walaupun kita maju di ilmu dan pengetahuan, Tetapi budaya dan identitas kita itu jangan sampai hilang lah. Sudah ada contoh negara yang bisa kita tiru, yaitu misalnya Jepang. Mereka sangat maju di dalam ilmu pengetahuan dan teknologi, tetapi budayanya dan identitasnya tetap dipertahankan. Songon i ma hata penutup sian ahu, mauliate ma, horas ma. Mauliate godang, Amang, juga sudah untuk berkat dan pencerahan, diskusi malam hari ini sangat, sangat menarik. Demikian Amang Inang, kita akan tutup. Mohon izin Lae Harisan Boni untuk menutup dalam doa, laku. Baik, terima kasih. Menutup parnonangon kita malam ini, Amang Inang, mari kita bersatu dalam doa. Bapa kami yang ada dalam surga, kami bersyukur Tuhan penyertaan-Mu pada kami malam hari ini. Kami dapat berkumpul lagi dalam parnonangan kami, Batak Diaspora Marnonang, Tuhan. Tuhan, pada malam hari ini telah banyak, Tuhan, yang kami perbincangkan, Tuhan, tentang kebudayaan Batak, secara khusus tentang pemargaan, Tuhan. Terima kasih, Tuhan, perjumpaan kami dan diisi oleh narasumber kami, Profesor Baldrick Siregar. Tuhan yang memberkati Profesor Baldrick dan juga tim daripada Diaspora Marnonang ini, sehingga kegiatan Diaspora Marnonang ini menjadi satu sukacita untuk keteraturan hidup kami sebagai orang Batak dan bermasyarakat, Tuhan. Bapa dalam surga, sebentar lagi kami akan berpisah-pisah di dalam ruangan Zoom ini. Tuhan berkati kami, bangunkan kami besok hari, sehingga kami dapat melaksanakan ibadah Minggu, Tuhan, dengan sukacita, Tuhan. Ya Tuhan, dalam perjumpaan kami ini banyak sekali, Tuhan, mungkin dosa kami, hapuskanlah, Tuhan, supaya tidak terhalang berkat yang ingin Tuhan berikan kepada kami. Doa ini kami sampaikan dalam perantaraan Anak-Mu, Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Amin. Horas, Pandita. Horas, mauliate. Horas, Amang Inang. Horas, horas, Amang, horas, horas. Horas, horas. Sampai ketemu. Sampai ketemu bulan depan. Ya. Ya, ya, ya.